Laawol gonngol ɓilliingol mi naatan waadiwol Ansaarinko'en. Ko bo Shi'bal Ansaar, ɗatal Ansaarinko'en. Deydey yaake haa o hokka, waato hannde yimɓe mu'allafati qulubuhum, o hokkay ɓe haa ɗo. Kanjum ɗum e min janngino keenya. حدثنا قبيصة قال حدثنا سفيان عن الأعمش عن أبي وائل عن عبد الله قال: لما قسم النبي صلى الله عليه وسلم قسمة حنين قال رجل من الأنصار: ما أراد بها وجه الله. فأتيت النبي صلى الله عليه وسلم فأخبرته فتغير وجهه ثم قال: رحمة الله على موسى لقد أوذي بأكثر من هذا فصبر. Qabisatu ɗum Cheikhu Imam al-Bukhari rahimahullah. O tokkini haa o yaari sahaaboojo hadiisowol ɗum Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Wakkati Annabiijo nde sendi waato ndaalaaguuji Hunayn, konu Hunayn ndaalaaguuji ɗuuɗɗi o dahi haa ton jawle. O sendi o hokki bo yimɓe Quraysinko'en, waato ɓe Muhajirinko'en, o hokkay Ansaarinko'en. Nde o hokki go, waato sey goɗɗo feere ɗon nder Ansaarinko'en, sey o woli bolle ɗe kaanay. O wi, waato sendiigu ɗo kam ikhlaasu woodaa ton. O wi: ما أراد بها وجه الله, Annabiijo nufray ɗum Allah. Subhanallah. Ka ɗum ɗo ɗum he'ani goɗɗo waaju Annabiijo ni, goɗɗo wi'a ɗum banni, kadi goɗɗo heɓan munyal kadi. To ni numi Annabiijo fuu goɗɗo wi'an ɗum banni kam, ga goɗɗo ko wi ɗum fuu sey munya kadi. O wi woy sendiigu man ngu lattay ngam Allah, ɗo kam waato yiɗaneego on naati ton. Ni o yiɗi wiigo. O wi ɗum nufraaka wajha Allah. Sey non non nde sahaaboojo go nani, Abdullahi ibn Mas'ud nani bi'ol man, ɗum metti ɗum, e yecci Annabiijo. O wi mi warani Annabiijo, mi yecci mo ko o ɗo wi ɗo, na ɗum baadi ɗum nasihaaku. Nde mi yecci Annabiijo, Annabiijo yeeso mum wayli, ɗum metti ɗum masin. فأخبرته, mi yecci mo, فتغير وجهه, yeeso Annabiijo wayli. Sey Annabiijo wi: رحمة الله على موسى، لقد أوذي بأكثر من هذا فصبر. O wi hinnaye Allah tabitani Annabi Muusa. Wallahi Annabi Muusa torroraama ko ɓuri banni fu muyi. Wala ko ɓe mbi'ayno ɗum, waato kayen bo muyi, kanjum waato min bo mi muyan. Yo ɗum ɗo waato ɓii Aadama muminiijo to ni hannde woodi ko goɗɗo wi ɗum fu ndikka waajitoro kadi Annabiijo bo ndaa ko ɓe mbi'i ɗum. حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا جرير عن منصور عن أبي وائل عن عبد الله رضي الله عنه قال: لما كان يوم حنين آثر النبي صلى الله عليه وسلم ناسا، أعطى الأقرع 100 من الإبل وأعطى عيينة مثل ذلك، وأعطى ناسا، فقال رجل: ما أريد بهذه القسمة وجه الله. فقلت: لأخبرن النبي صلى الله عليه وسلم. قال: رحم الله موسى، قد أوذي بأكثر من هذا فصبر. Qutaybatu bnu Sa'id, Cheikhu Imam al-Bukhari rahimahullah, tokkiti haa o yaari sahaaboojo maagol Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Abdullahi ibn Mas'ud wi yande konu Hunayn nde waɗi, waato Annabiijo sufti woɓɓe feere hokki. Ɗum wiyete asara, o suɓoyi woɓɓe on o hokki. O hokki Quraysinko'en, yimɓe Makka, waato silmuɓe kesum, yimɓe ɗo ɓaawo muɗum. Yimɓe ɗo ɓaawo muɗum masin, waato hannde deydey to o hokki ɗum de'iti ɗo, yimɓe tokki ɗum fuu, waato de'ita nder Islaama. O wi'ata waato nde o hokki yimɓe go, o suɓori woɓɓe, o hokkay yimɓe Madina. O hokki nder hokkaaɓe man bi'eteeɗo Aqra'u. O hokki mo geelooɗi 100. O hokki Uyayna geelooɗi 100. O hokki woɓɓe feere bo non non, woɓɓe feere haa ko ɓurata 100. Waato nde o hokki Abbasu ibnu Mirdas yottay 100, tikki o wina, waato Annabiijo ɓurni ɓe o fotata. Waato o waddi satiiɗo o yimi: أتجعل نهبي ونهب العبيد بين عيينة والأقرع، وما كان حصن ولا حابس يفوقان مرداس في المجمع، وما كنت دون امرئ منهما ومن تضع اليوم لا يرفع. Annabiijo nde hokki goɗɗo feere silmuɗo woneteeɗo haa Islaama man yottinay dokkal ɓeya go, tikki o wi'a sey ɓe fota. Mo Annabiijo liɓi ɗum hannde na ɓangataake. Yo ɓe o hokki teemeɗɗe teemeɗɗe man ɗo ɓe ɗuuɗɓe. Sey non non goɗɗo feere nder yimɓe Madina kadi. O mbi waato hannde masalan nder naafiki'en o limtete. O wi'ata waato iri dokkal sendigu ngu kam nufraaka Allah. Ni annabiijo on o wi banni. Ma urida bi hadhihi al-qisma wajha Allahi, o wi waato peccigu waato ngu annabiijo fecci hannde hannde o kam na ɗum ikhlasu wala ton, waato ɗum nufraaka Allah. A'udhu billah. Nden nden waato sey Abdullah ibn Mas'ud nde nani banni yecci annabiijo, o wi wallahi mi yeccan annabiijo. Ɗo nasiha, mi yeccan annabiijo ko on man wi. Nde o yecci annabiijo, annabiijo wi: "Rahimallahu Musa, qad uziya bi akthara min hadha fa sabar." Annabiijo wi Allah, hinnaye Allah tabitan annabi Musa radiyallahu anhu. Sallallahu alayhi wa sallam, annabi Musa. Hinnaye Allah tabitan annabi Musa sallallahu alayhi wa sallam. Haqiqa waato o torroraama ko ɓuri banni o muyno. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا معاذ بن معاذ قال حدثنا ابن عون عن هشام بن زيد بن أنس رضي الله عنه قال: لما كان يوم حنين أقبلت هوازن وغطفان وغيرهم بنعمهم وذراريهم ومع النبي صلى الله عليه وسلم 10,000 من الطلقاء، فأدبروا عنه حتى بقي وحده، فنادى يومئذ نداءين لم يخلط بينهما. التفت عن يمينه فقال: يا معشر الأنصار. قالوا: لبيك يا رسول الله. أبشر، نحن معك. ثم التفت عن يساره فقال: يا معشر الأنصار. قالوا: لبيك يا رسول الله. أبشر، نحن معك. وهو على بغلة بيضاء، فنزل فقال: أنا عبد الله ورسوله. فانهزم المشركون وأصاب يومئذ غنائم كثيرة، فقسم في المهاجرين والطلقاء ولم يؤت الأنصار شيئا. فقالت الأنصار: إذا كانت شديدة فنحن ندعى ويدعى الغنيمة غيرنا. فبلغه ذلك فجمعهم في قبة، فقال: يا معشر الأنصار، ما حديث بلغني عنكم؟ فسكتوا. فقال: يا معشر الأنصار، ألا ترضون أن يذهب الناس بالدنيا وتذهبون برسول الله صلى الله عليه وسلم تحوزونه إلى بيوتكم؟ قالوا: بلى. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لو سلك الناس واديا وسلكت الأنصار شعبا لأخذت شعب الأنصار. وقال هشام: يا أبا حمزة، وأنت شاهد ذلك؟ قال: وأين أغيب عنه؟ Muhammad ibn Bashar, Bundaru go, kanko on Sheikhu Imam al-Bukhari rahimahullah. O tokkiti be sheikhu'en maako haa o yaari sahaaboojo hadiisewol, kanko wiyete Anas ibn Malik radiyallahu anhu. Wakkati nde nyande Hunayn waɗi, annabiijo nde honi Hunayn, Banu Hawazin, haa nokkuure Hunayn. Waato saa'i man Hawazin be Bani Ghatafan be woɓɓe feere Arab'en ɓe kuusiti dow juulɓe, ɓe ngardi be neemaaji, waato geelooɗi maɓɓe, ɓe ngardi be zurriyaaji maɓɓe fuu. Wayyo haa ɗum irna ɓe, taa ɓe ndogga haɓre. Ɓe ngardi be ɓikkon maɓɓe, rewɓe maɓɓe, jawle maɓɓe fuu, waato ɓe mofti, ɓe ɗuɗɗini. Way to ko goɗɗo hultori fuu, to yi'i ɗum, waato ɗum irnan ɗum, doggata. Ƴoyɗo maɓɓe annduɗo konu wi'i taa ɓe ngaɗa non ka, e go to konu wonni, won ko hisata ɓe sali. Yo ɗi kanjum ɗum nde ɗum ɗumani nde juulɓe jaali ɓe dahi ɓe kadi. 6000 daha. Yimɓe hakkunde ɓikkon be rewɓe. Yo nden waato geelooɗi 24,000. Nden waato baali 40,000. Yo ɗum ɗo ɓe ngardi be neemoraaɗi maɓɓe, kanjum woni geelooɗi, be zurriyaaji maɓɓe fuu wari ɓe taarni. Annabiijo bo ɗon wondi be konu teddungu yimɓe 10,000, o wardi diga Madina. O wi waato ɗon nder maɓɓe wo min at-tulaqa. O wi woodi woni hawtaade annabiijo 10,000 min at-tulaqa, 10,000 ɓe woni rimɗinaaɓe Makka. Ɓe waato ɓe o omti har Makka go o yaafi ɗum tokki mo her konu. Nden nde ɓe ngari go, deydey ɗon ɗo Banu Hawazin nde sakkini kuri fiɗi ɓe, ɓe ndoggi arande. Kanjum o wi fa adbaru anhu, ɓe ndoggi ɓe acci annabiijo. Ngam ɗum gawgawu, yimɓeeji ɗuuɗɓe non non wari, waato ɓe na yimɓe taskuɓe masin. Yo ɓe ɗon yi'a bo ɗuuɗal maɓɓe ɗo, waato hande jaalnan ɓe, sey non non ɓe abo ɗum make'en. Nde jofti kuri ɗuuɗɗi ɗi pat ɗi fiɗi ɓe, waato ɓe ndoggi. Hatta baqiya wahdahu, haa annabiijo lutti kayum tan. Yo kayum tan ɗo, waato hande masalan be sahaabu'en maako bana 10 ni en saalno. Fanada yawma'idhin nida'ayni. Yande man annabiijo ƴowni yimɓe ƴownanɗe ɗiɗi. Lam yakhlit baynahuma, o jillindiraay hakkunde ƴoonanɗe man. Ɓe o ƴooni man ɗum yimɓe wootuɓe, nde ɗiɗi bo o ƴooni ɓe. O yee'iti wakkere nyaamo maako, o wi'ata: "Ya ma'shar al ansar." O ƴooni, o wi jama'aare Ansar, ɗum alkawal hakkunde maako be maɓɓe non. Diga yande o hoota Madina, ɓe ɓokkanan diina, ɓe ndoggata. Nden hande ɓe ndoggi, kanjum Annabiijo ƴoontani ɓe. Onon jama'aare Ansarinko'en, nden ɓe mbi'ata, ɓe nooti Annabiijo: "Labbayka ya Rasulallah." E pat ɓe nooti haa ɓe ngoni fuu. Ɓe lorti jaabeeki ma. O lori, nde ɓe nooti go, ɓe mbi: "Ceya, nahnu ma'aka, min ɗo ngondi be maaɗa, albisir maaɗa." Hooti o yee'iti wakkere narre bo fay o ƴooni ɓen: "Ya ma'shar al ansar, jama'aare Ansarinko'en, yimɓe Madina." Ngam alkawal ɓe sappanno ɓe ndoggata konu. Qalu, ɓe mbi: "Labbayka ya Rasulallah, jaabeeki ma ɓaawo jaabeeki, abshir, nahnu ma'aka, seya, min ɗo ngondi be maaɗa." Yo ɗo ɗon, haa ɗum goɗɗo yi'a waato imtihan diina. Nden ɓe keɓay ndaalaagu ko suleere. Ɓe on ɗaɓɓita yaake ɗum saɗi man, nden waato yaake sendugo bo ɓe ndokkaaka. Wa huwa ala baghlatin bayda, Annabiijo ɗo wa'i alfadariire raneere. Sey o jippi, yimɓe fuu ɗo kultori, waato hande ɗo habda samnugo dogga daɗa. Ɗo on o hollata Annabiijo ɓurdata suusal. Nde o jippi, fa nazala, o jippi, fa qala, o wi'ata: "Ana Abdullahi wa rasuluhu." O wi'ata kanko woni maccuɗo Allah, jeyaaɗo Allah, nulaaɗo Allah. Mo anndaano mo fuu yi'a mo, waato sakkinooɓe go. Fanhazama al-mushrikun, deydey yaake man julɓe ngayliti wari kadi. Yaake nden Allah seniiɗo jippini nasru, heeferɓe go waato ndoggi. Fanhazama al-mushrikuna, heeferɓe ndiiwa kadi. Wa asaba yawma'idhin ghanaima kathira, nyande nden ɗo Annabiijo wapi ndaalaaguuji ɗuuɗɗi masin. O wapi waato hande jawdi ɓe ɗo man, waato ko ɓe ngaddino go pat ɓe ndoggi ɓe acci, be yimɓe maɓɓe, ɓikkoy maɓɓe go fuu. Fa qasama fil muhajirin, Annabiijo hoo'i ɗum sendi haa yimɓe Makka. Sahaabo'en maako ɓe iwdi Makka, o hooti Madina, kamɓe mbiyete muhajirin. O hokkay Ansarinko'en go. Wa tulaqa, o hokki be yimɓe Makka, waato silminooɓe kesum go, rimɗinaaɓe go. Wa lam yu'ti, o hokkay al ansar, Ansarinko'en ɓe o ƴoonino go shay'an ko ɗume. O hokkay ɓe ko ɗume jum. Ɗum wiyete ibtila, jarribeeki. Nden, fa qalatil ansar, Ansarinko'en go wi na ɓe fuu maɓɓe kadi. Woɓɓe maɓɓe mbiyata ha, iza kana shadida fa nahnu nud'a wa yud'a ghanimatu ghayruna. Woɓɓe mbi banni. Ɓe wi ka to ɗum saati minin on ƴoonete, nden ndaalaagu bo min heɓata minin kam, ɓe hoo'a ɓe hokka woɓɓe feere. Ɓe mboli banni. Ɗo ɗum waajan ɓii Aadama. Waato ɓii Aadama ɗum na deena ɗum sey annabo'en. Kalimawol man ngol haanay wi'eego. Ɓe annditay hikma ko Annabiijo waɗanno ɗum on. Ɓe mbi waato to ɗum saati ka minin on ɓe ƴoonata. Amma ndaalaagu bo waato bote bo ɓe hokka woɓɓe amin na minin. Nde kalimawol man ɓe mboli banni ɗo ngol yotti Annabiijo, Annabiijo ɓe yecci ɗum. Fa balagahu zalika, ɗum hewti mo. Sababu man fa jama'ahum fi qubbatin, o mofti ɓe haa tantiiji. Fa qala, o wi'ata: "Ya ma'shar al ansar, ma hadithun balagani ankum?" O ƴamata ɓe: "Onon jama'aare Ansarinko'en wallooɓe diina yimɓe Madina, koni ngewta kaye on hewti am hen mon on mbolwata ɗo?" En yiino haa to ɓe ɗo ɓe mbi mawɓe maɓɓe ka wolwaay ɗum derke'en. Haa riwaya ɗo bo o wi fa sakatu, ɓe pat ɓe njeyi siru. Fa qala, o wi: "Ya ma'shar al ansar, ala tardawna an yadhhaba an-nasu bid dunya wa tadhhabuna bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam tahuzunahu ila buyutikum?" Ya onon jama'aare Ansarinko'en, on ngerdata ko yimɓe dillida be duniyaaru na? Waato ɓe koosa jawle duniyaaru, ɓe kootida, onon bo kootidon be Nulaaɗo Allah na? On ngerdata non na? On kawjo mo faade ila buyutikum, faa ci'e mooɗon? Qalu, ɓe fuu ɓe mbi bala, ɓe ngerdotono. Fa qala an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, Annabiijo wi yo, law salaka an-nasu, won ɗo yimɓe fuu kawti naati wadiyon, waadiwol. Yimɓe fuu nasti naati waadiwol, ko wiyete waadiwol waalol hakkunde kooseeje ba laawol ni. Wa salakatil ansar, Ansarinko'en bo naati shi'ban laawol ɓillingol, la akhastu shi'bal ansari, mi naatan waato mi hoo'iran waato laawol Ansarinko'en on. Min ka kamɓe on ɓe am. Fa qala Hisham, filloowo wi, o ƴami, waato Hisham ibn Zaidin. O ƴami waato Anasi. Anasi on somoore mo Aba Hamza. Ya Aba Hamza, ya Baba Hamza, wa anta shahidun zaka, an fu a tawano ma nyande man, nda Ansarinkeejo an fu. Yande ɗum waɗa ɗo a tawano ma na? O wi, a'a. Wa ayna aghibu anhu, min bo to mi wirno to mi acca Annabiijo, tum o suka Annabiijo ɓe seedata. To ɗum woni waato ragare baabuwol, waato hannde haala konu Hunayn be Taif. Alhamdulillah. ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الإمام الحافظ البخاري رحمه الله: باب السرية التي قبل نجد. Haala konuuji Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam en jannganno. Woodi konu ngu Annabiijo neli no yehi jiha Najida, waato o yahaay, o neli yimɓe. Sariyatu Najdin. Ɓe luuri nder hitaande nde ɗum waɗi. Ko o yi ɓaawo omtugo Makka. Ko wiyetee sariya ɗo, o wi waato yimɓe daga yimɓe 100 yaago 500, woɓɓe o wi 400. Ɓe sendo nder konu daadaw manngu, ɓe njaha, kamɓe wiyetee sariya. E ko inni ɗum non bo, woɓɓe mbi ngam ɓe suuɗoto on, ɓe ngurta, woɓɓe wi. Yo inɗe konuuji haa Arab en ɗon feere feere. Sariya kan ni ɓe mbi'ata ɗum banni, ummugo 100 yaago 500. To ɓuri non, to ɗum yotti haa ɗum yotti yimɓe 800 on ɓe fuɗɗata ɗum wi'go jaysu. Yo kat to ko ɓuri jaysu, ko woni hakkunde 500 e 800 bo en mbi'a ɗum hawbata. To ɗum ɓe njotti 4000, ɓe mbi'a ɗum jahfalu. To ɗum ɓuri 4000, ɓe mbi'a jaysun jarraru. To ɓe mbi'a alhamisu bo, konu man ngu teddi ngu masin. Yo, waato nelaaɓe haa wakkere Najda man ɗo, ɗum yimɓe 25 won o neli. Ɓe ɗuuɗay sam. O waɗi Abu Qatada on bo, waato hannde maskorameejo maako, kanko on amirul jaysi ma. Samnanoowo Annabiijo mayganaajo. Abu Qatada kanko woni amirul jaysi man. Abu Nu'man on shaykhu Imam al-Bukhari rahimahullah haa hadisewol man. O tokkiti be shaykhu en maako Hammad, qala haddathana Hammad, qala haddathana Ayyub an Nafi'in an Ibni Umar radiyallahu anhuma qal: بعث النبي صلى الله عليه وسلم سرية قبل نجد فكنت فيها، فبلغت سهماننا 12 بعيرا، ونفلنا بعيرا بعيرا، فرجعنا ب13 بعيرا. O wi Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam neli ɓe, kanko Abdullahi ibn Umar, kanko on sahaaboojo hadisewol man. Nulaaɗo Allah neli min, waato be konu sariya, waato konu sendaaru, jiha Najda. Mi lattake mi ɗo her konu man, kanko Abdullahi ibn Umar o wi banni. O wi geɗe maɓɓe, har ɓe ndahoy jawdi ɓe ngaddi ɗo, ndaalaagu man, o wi geɗe maɓɓe kala goɗɗo fuu heɓi geelooɗi 12. Annabiijo hokkiri ɗum, ɓe 25. Seɗɗa ɗi waɗa 200. O wi nden Annabiijo ɓeddani min bo fay ngeelooba ngeelooba. Waato ko moye fuu heɓi 13. Faraja'na, min co'idi, bi 13 ba'iran, be geelooɗi 13. O ni o wi. Babu ma bu'isa, babu ba'si nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam Khalid ibn al-Walid ila Bani Jadima. Ɗum bo nelaago Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam haa lenyol Bani Jadima, kombi Makka. Waato kombi ɓaawo omtugo Makka ɗo, Annabiijo neli Khalid ibn al-Walid kombi Makka ton, o yaha o ƴownira ɓen man diina Islaama. Waato naa o yaha o mbaroya ɓe. Yimɓe 350 o wurtodi o yehi. Muhajirinko'en be ansarinko'en. Qala haddathana, amma Annabiijo ɗo her Makka nden neli mo. حدثنا محمود قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر حا وحدثني نعيم قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا معمر عن الزهري عن سالم عن أبيه قال: بعث النبي صلى الله عليه وسلم خالد بن الوليد إلى بني جذيمة فدعاهم إلى الإسلام فلم يحسنوا أن يقولوا أسلمنا، فجعلوا يقولون صبأنا صبأنا. فجعل خالد يقتل منهم ويأسر ودفع إلى كل رجل منا أسيرة إلى آخر الحديث. Mahmud o wi'ete Shaykhu Imam al-Bukhari nder hadisewol ngol. O tokkitini waato be shaykhu en maako Mahmud ibn Gaylan, haa o yaari sahaaboojo hadisewol. Hadisewol bo dow ɗate ɗiɗi Bukhari waddiri ngol, ɗatal Nu'aymu be Mahmud. Haa o yaari haa sahaaboojo hadisewol, kanko wi'ete waato hande Abdullahi ibn Umar. O wi'i Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam neli Khalid ibn al-Walid haa Bani Jadima, ɗum innde lenyol. O ƴowniri ɓe faade Islaama, ɓe mbonaay, ɓe waawaay wiigo min cilmi. A yi aslamna ɗo ɗum Islaama on waddi lafzu maajum, istilahu muuɗum. Ɓe mbaawaay wiigo min silmi, ɓe mbi ko jahilinko'en wi'anno to goɗɗo naati diina. To goɗɗo naatino diina yaake man, waato heeferɓe ɗon mbi'a goɗɗo man miilake, miilake. Ɓe mbi saba'na, saba'na, min miili, min miili. Ɓe mbaawaay wiigo aslamna. Lafzu man torri ɓe. Khalid ibn al-Walid go kayam eftiri dow ɓe mbi ɗo ɓe silmaay kadi ma ɓe ɗon njanca. Waato hande masalan ɓe mbi'aay ɓe silmi, ɓe mbi ɓe miilake. Khalidu go sey mbari woɓɓe maɓɓe. O dahi woɓɓe maɓɓe. O hokki faade kala goɗɗo amin fuu dahaaɗo mum. Hatta iza kana yawmun, haa nyande feere laati sey Khalidu go umri an yaqtula kullu rajulin minna asirahu, o wi kala goɗɗo kaɓɓaaɗo mum fuu o mbara. Waato konu ngu o ardani yimɓe 316 go, moyjo fuu ɗon jogi dahaaɗo, dahaaɗo. Khalidu kanko on amirul jayshi, o wi'ata waato yimɓe go, waato moyjo fuu mbara waato keefeero mo nangi ɗo. Yimɓe go sali. Yimɓe go salani mo, ɓe luuti amirul jayshi go. O wi kanjum pillu, o wi, fa qultu min wallahi la aqtulu asiri, min kam mbarata dahaaɗo am. Wala yaqtulu rajulun min ashabi asirahu, soobiraaɓe am bo, waato fuu moy fuu mbarata mo kadi, o nangaaɗo ko mbari mo. Hatta qadimna, haa min ngari, ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, min ngari haa annabiijo, fa zakarnahu, min mbolwani annabiijo haala maajum. Fa zakarnahu lahu, min ngecci annabiijo. Min njehi haa yimɓe, yimɓe man ɓe mbi'aay aslamna, ɓe mbi saba'na, Khalidu ka waɗi ka mbargo ɓe. Yo, o nangi woɓɓe, o wi min nanga, ɓaawo ɗon o lori o wi min mbara nangaaɓe man fahinta. Min bo min sali, min wi haa min ƴame. Fa rafa'a annabiyyu sallallahu alayhi wa sallam yadayhi, nde ɓe ngecci annabiijo ɗum metti annabiijo masin. O ɓaŋti juuɗe maako dow, fa qala, o wi, Allahumma inni abra'u ilayka mimma sana'a Khalid. Marratayni o wi ɗum. Waato ɗo on hollata en goɗɗo fuu woofan sey annabo'en. Khalidu waɗi boofol mangol haa ɗo. Annabiijo ɓaŋti juuɗe muuɗum dow, waato o wi'ata, mi barrake her Jawmiraawo, mi barrake her maaɗa ko Khalidu o huuwi. Waato o mbardi yimɓe ɗo dow khata'u, ɓe silmi. Ni on annabiijo wi kadi. Ɗo ko taskitinta ɓii Aadama, kala ɓii Aadama no daraja mum yotti pat, boofol ka ɗo feƴƴi haa kombi muuɗum. Sey annabo'en on Allah ɗo reeni ɗum. To o wi annabiijo wi ɗum nde ɗiɗi, waato Khalidu ijtihaadu maako o waɗi o mbari yimɓe man ɗo meere, waato ɓe silmino. Qala babu sariyati Abdillahi ibn Huzafa as-Sahami. Yo ɗo on, iri ɗo on ɓe mbiyata yo luural woodi hinnaye ɗo. Ba ɗo tan, na luural pat woodi hinnaye. Bana luural sahaabo'en ɓee ɗo, ɓe waato hande masalan Khalid ibn al-Walid ɓe sali mbargo dahaaɓe ɗo. Luural man in kangal on innete waato hinnaye. Na kala luural fuu woodi hinnaye. Nde ɓe salani mo mbargo dahaaɓe go, ɗum laati ɗum hinnaye haa maako kanko Khalidu be kamɓe luttaaɓe fuu. Irin banni on al-khilafu waato yajurru ila rahmati. Na kala khilafi. Babu sariyati Abdillah ibn Huzafa as-Sahmi wa Alqamata ibn Mujazzaz al-Mudliji. Wa yuqalu innaha sariyatul ansar. Ɗon bo ɗum konu ngu annabiijo neldi Abdullah ibn Huzafata Sahmi ardani ngu. Waato sendere konu yaha, waato hande masalan, waato o waɗi goɗɗo on ardani ngu wi'eteeɗo Abdullah ibn Huzafa. Ɓe ɗo innira konu man, yimɓe taarihaaji windooɓe siyaruuji, ɓe ɗo mbi'a sariyatul ansar. Ɗum woodi munaqasa haa innugo ɗum non man ɗo, ngam ɓen man na ansarinko'en. Sahmiyu ɗo. قال حدثنا مسدد قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا الأعمش قال حدثني سعد بن عبيدة عن أبي عبد الرحمن عن علي رضي الله عنه قال: بعث النبي صلى الله عليه وسلم سرية واستعمل عليها رجلا من الأنصار وأمرهم أن يطيعوه فغضب، فقال: أليس أمركم النبي صلى الله عليه وسلم أن تطيعوني؟ قالوا: بلى. قال: فاجمعوا لي حطبا. فجمعوا، فقال: أوقدوا نارا. فأوقدوها، فقال: ادخلوها. فهموا وجعل بعضهم يمسك بعضا ويقولون: فررنا إلى النبي صلى الله عليه وسلم من النار، فما زالوا حتى خمدت النار، إلى آخر الحديث. Ɗo ngol bo ɗum hadisewol yo, wato ɗum hadisewol ngol wato Musaddadu. Musaddadu fillani wato Bukhari, ɗum laqabu woni, innde maako Abdul Malik. Ɗum Shaykhu Imam al-Bukhari rahimahullah. O tokkiti haa o yaari sahaaboojo hadisewol ɗum Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Annabiijo wato neli wato konu, o waɗi wato dow konu man amirul jayshi man goɗɗo ansarinkeejo. O umri yimɓe wonduɗo be on man ɗo bo ɓe ɗowtana mo, ta ɓe luuta mo. Goɗɗo go bo o jawɗo. O yehi o luuroy be yimɓe man haa ɓe ndillino her konu go. O tikki, o ɓerni. Nde o ɓerni go, wato o wi haa o yangita ɓe. O wi kadi o ƴami yimɓe man, annabiijo, wato hande annabiijo umrayno on, wato annabiijo umrayno on, wato on ɗowtanan mi na? O ƴami yimɓe go, ɓe mbi'a annabiijo umrino min non. Sey o wi to nden kam ɓe teena leɗɗe. O wi teenaneɗam leɗɗe, ɓe teeni. O mofti leɗɗe go, ɓe mofti ɗe haa ɗe ɗuuɗi, o wi ɓe kuɓɓa yiite, ɓe kuɓɓi yiite mange, فأوقدوها, ɓe kuɓɓi leɗɗe go. Sey o wi'ata ɓe naata yiite go. O wi: ادخلوها, naate nge, wato ngam wato hande umroore nde annabiijo wi on ɗowtanammi go. Yimɓe go ɓe waɗi dardarasi, ɓe cali. فهموا, ɓe kimmiɗini haa ɓe kuwano, ɓe ɗo sarowtira. Ɓe kimmiɗini ba e na tan waɗataako ɗum yiite. To ndaa bo umroore annabiijo wino ɓe ɗowtana mo. وجعل بعضهم, woɓɓe maɓɓe, wato ɗo nanga woɓɓe, bi'anɗo naatan fuu oya nanga o haɗa, يمسك بعضا. Ɓe ɗon mbi'a banni kadi, enen kam en ndoggino naane ma, en kooti her annabiijo ngam kisen yiite on no. E kan noon lorten naaten yiite fahin kam? فما زالوا, ɓe seeday banni, حتى خمدت النار, haa yiite go nyifi. فسكن غضبه, tikkere maako bo defti. Nde ɗum hewti annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, فبلغ النبي صلى الله عليه وسلم، فقال, annabiijo wi: لو دخلوها ما خرجوا منها إلى يوم القيامة. Annabiijo wi'ata ɓe to ɓe naatino yiite nge, ɓe ngurtata nge haa yande darngal. Ɗo wi'ete wato istikdamu haa fannul badi'i. Ngam yiite nge ɓe ngurtatako ɗo ɗum yiite laakira. Damiri bo ɗo hotana nge duniya, ɗum fannul mu'ani on, badi'i on jangnata ɗum. Wondo to ɓe naatino yiite nge duniya man bana o umri ɓe ɗo, ɓe daktini ɗum waɗanno, wato ɓe ngurtatano yiite laakira, ngam ɓe daktini wato geddal. Asee ɗowtango goɗɗo ɗo sey her ɗowtaare Allah, her mbooɗeenga on. Annabiijo wi الطاعة, ɗowtaare ɗum في المعروف, her mbooɗeenga on, na her sarri. Na kala ko o umri fuu to ɗum kalluɗum ɓii Aadama waɗan. Yo ɗum fuu luural ngal ɗo fuu fooɗi hinnaye. Hinni mo kanko be kamɓe fuu. باب بعث أبي موسى ومعاذ إلى اليمن. Ɗo bo nelugo annabiijo nelino Abu Musa al-Ash'ari be Mu'az ibn Jabal yaago Yaman. قبل حجة الوداع, diga annabiijo hijjay hijjoore jaɓɓitaaki. O neli sahaabu'en ɓe ɗiɗo haa leddi Yaman, ɓe yaha ɓe njottina diina haa ton. حدثنا موسى قال حدثنا أبو عوانة قال حدثنا عبد الملك عن أبي بردة قال: بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم أبا موسى ومعاذ بن جبل إلى اليمن. وقال: وبعث كل واحد منهما على مخلاف. قال: واليمن مخلافان. ثم قال: يسرا ولا تعسرا وبشرا ولا تنفرا. فانطلق كل واحد منهما إلى عمله، إلى آخر الحديث. Hadiisowol ngol bo Imaamul Bukhari filli ngol haa Muusa, ɗum shaykhu maako. O tokkitini waato be shaykhu'en maako haa o yaari sahaaboojo hadiisowol. O wi sahaaboojo hadiisowol Abi Burda. O wi Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam neli Abu Muusa al-Ash'ari be Mu'aazu bnu Jabalin haa Yaman. O wi waato o neli kala gooto maɓɓe fuu على مخلاف. Mikhlaf ɗo waato bana iklim. Iklim ɗo ba région ni, waato leddi man ɗo sendi geɓe ɗiɗi. Waato leddi Yaman ɗo latti mikhlafani, iklimani. O neli o her a'la, o bo her asfal. O wi'ata ɓe, o ɗo wasa ɓe bo, to on njehi, o wi koyne, ta sanne, seyne, ta wirwine. To ɗo, waato ɗum waaju her kala ƴewniranɗo diina fuu. Waato seyne, hoynane yimɓe maajum ko on umrata e fuu, tokkore her koyɗum. Tata sanne. Seyneɓe bo, ta kulne, ta wirwineɓe. Fantalaqa kullu wahidin minhuma ila amalihi, kala gooto maɓɓe fuu dilli her kuugal mum, her annabiijo umrino ɗum. O wi, wa kana kullu wahidin minhuma iza sara fi ardihi, laatake kala gooto maɓɓe fuu to yehi her leddi ndi o nelno ɗum ɗo, kana qariban min sahibi, laatoto ɓadiiɗo her soobiraawo muuɗum. To o ɓaditi her leddi soobiraawo maako, ahdasa bihi ahdan. O hesɗitina, waato o hesɗitina soobiraawo maako alkawal. Fa sallama alayhi, o silmino mo. Moy fuu to wari haa hudud deydey keerol oya yilla oya go hesɗitina alkawal, ɓe kofnotira. Nden Mu'azu yehi haa leddi oya go. Fa sara Mu'azun fi ardihi qariban min sahibihi Abi Musa. Mu'azu yehi her leddi mum her wakkere neldaago, ɓadi ɗum haa soobiraawo mum Abu Musa. Fa ja'a yasiru ala baghlatihi, o wari o ɗo yaara, o ɗo wa'i alfadariire maako. Hatta intaha ilayhi, haa o hempiɗo haa Abu Musa al-Ash'ari, o tawi ɗum kadi. O tawi ɗum ɗo jooɗi. Fa iza huwa jalisun wa qad ijtama'a ilayhi nnasu, yimɓe ɗo kawri her muuɗum, ɗo mooɓi. Wa iza rajulun indahu qad jumi'at yadahu ila unuqihi. Sey ndaa goɗɗo bo ɗo jooɗi ɗon, ɓe ɗo kaɓɓi junngo mum haa daande. Ɓe ɗo longiti goɗɗo bo kaɓɓorgol har daande, ɗo jooɗi har yimɓe go. Sey Mu'azu go ƴami mo. Fa qala lahu Mu'az, garɗo go wi'ata mo, ya Abdallahi ibn Qaisin, ɗum innde Abu Musa al-Ash'ari. Ayyuma hadha, o wi'ata, ayyama hadha, ko woni saani oo ɗo, ko haɓɓi oo ɗo jo'ini ɗo? Qala, sey Abu Musa al-Ash'ari wi'ata mo, hadha rajulun kafara ba'da islamihi. O wi oo ɗo ɗo o hufri, o wurti diina Islaama ɓaawo o laatino juulɗo. O irtoɗake, kanjum haɓɓi mo. Waato to goɗɗo wurti diina Islaama ɗo, waato hannde ɓe umran ɗum lortugo her jo'ini mo ɗo. Ɗum goɗɗo on, waato hannde juulɗo non, o hufri, waato qala, o wi, la anzilu, sey nonnon garɗo go wi, mi jippataa alfadari am ɗo, hatta yuqtala, haa o mbare. Kiita turtiiɗo wurti Islaama pat nonnon kiita mum. Qala, sey o wi, innama ji'a bihi, Abu Musa wi, e kanjum waddi mo ɗo ngam mbareego man. Innama ji'a bihi li dhalika. Jippu, fanzil, jippa, waato kanjum e ngaddani mo ɗo, ngam maajum jippa. Qala, o wi, ma anzilu. Mi jippataa hatta yuqtala, haa o mbare. Fa amara bihi, Abu Musa go umri, fa qutila, o mbara. To goɗɗo juulɗo Allah, waato muminiijo, waato hannde to ni o wurti diina Islaama, o fukkiti, waato kiita Islaama mbari mo. Waato goɗɗo nonnon ummataa mbara mo kam, wattaako non kam. Laamiiɗo juulɓe on mbarata mo. Summa nazala, hooti, waato hannde masalan oo ɗo go jippi kadi. Fa qala, o wi, ya Abdallah, kayfa taqra'u al-Qur'an? Waato garnooɗo Mu'azu go ƴami, waato soobiraawo mum Abu Musa al-Ash'ari, no a janngirta Alqur'aani kam? Qala, o wi, atafawwaquhu tafawwuqa. Waato mi janngiran Alqur'aani ɗum saafuki dow saafuki, waato tum bana ɓirgo. Tum mi ɗo jannga nde bana ɓiroowo ɓirdata. Mi seedaay, waato hannde mi ɗo jannga nde tum. Qala, o wi, fa kayfa taqra'u anta ya Mu'az? O ƴamti mo, an bo no janngirta nde? Qala, o wi, anamu awwalal layli fa aqumu wa qad qadaytu juz'i minan nawmi. Waato o wi, min kam mi ɗo ɗaano, waato hannde aran jemma. Mi ƴumma, waato alhaal mi timmini juz'u am minan nawmi, her ɗoyngol. Haa juz'i ɗo feere riwayaaji, waato arabi ɓe mbi'ata. Mi timmini haaje am har ɗoyngol, nden mi ƴumma, fa aqra'u, mi jannga ma kataballahu li, ko Allah, waato hannde hoddiranimmi. Fahtasabtu nawmati, mi faggitiri be ɗoyngol am go baraja, ngam haa mi siwto, mi waɗana dewal, mi woodi to anniya mbooɗka, mi heɓan baraja. Kama ihtasabtu, bana no mi faggitiri baraja bo, qawmati, be daraago am naafa. Alhamdulillah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الإمام الحافظ البخاري رحمه الله: حدثنا إسحاق قال حدثنا خالد عن الشيباني عن سعيد بن أبي بردة عن أبيه عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم بعثه إلى اليمن فسأله عن أشربة تصنع بها، فقال: وما هي؟ قال: البدع والمزر. فقلت لأبي بردة: ما البدع؟ قال: نبيذ العسل، والمزر نبيذ الشعير. فقال: كل مسكر حرام. رواه جرير وعبد الواحد عن الشيباني عن أبي بردة. Imaamul Bukhari rahimahullah o waddi hadiisowol Shaykhu maako Ishaq ibn Mansur rahimahullah. O tokkitini ɗatal Khalid haa Shaybani. Shaybani on woni shaykhu maako, Abdullah ibn Fayruz. Shaykhu shaykhihi Sulaiman ibn Fayruz ash-Shaybani. Haa o yaari sahaaboojo, waato hadiisowol Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu. O wi Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama nelino Abu Musa al-Ash'ari man haa Yaman. Nden o ƴami haala njaramji kuuweteeɗi e defeteeɗi haa Yaman. Abu Musa al-Ash'ari tawi ɓe ɗon mbaɗa njaramji haa ton, nden ƴamti haala maajum. Nden Annabiijo wi'ata mo njaramji ɗiyeeji, sey o wi njaramji man innde maaji bid'u be mizru. Yo, sey non non waato pilloowo wi mi ƴami Abu Burda ko wi'ete bid'u? O wi ko wi'ete bid'u kam ɗum waato hannde ɗum sofnere njumri. Waato ko wi'ete mizru bo ɗum sofnere gawri sha'iruri. Nde o ƴami Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, Annabiijo wi mo kala ko wuykinta ka pat haram. Ko ɗum sofnoraama fu. To ni ɗum buykinoojum ni ɗum giya. To ɗum njumri ɗum waadete ma, to ɗum wuykinan ni ɗum giya tan. To ɗum gawri ɗum waɗirte wo, to ɗum wuykinta ni ɗum giya, ɗum karamɗum. Kala ko wuykinta ɗum wiyete qa'ida khamru. Kala ko buykinoojum ka fu haram. Rawahu Jarir wa Abdul Wahid an Shaybani an Abi Burda. Waato o filli ngol banni. To yiɗi njumri ɓe waɗirta ɗum, to yiɗi ɗum gawri, to ɗum buykinoojum ni ɗum khamru. Ɗum haram. حدثنا مسلم قال حدثنا شعبة قال حدثنا سعيد بن أبي بردة عن أبيه قال بعث النبي صلى الله عليه وسلم جده أبا موسى ومعاذا إلى اليمن فقال: يسرا ولا تعسرا وبشرا ولا تنفرا وتطاوعا، إلى آخر الحديث. Imaamul Bukhari wurtini hadiisi o haa Sheikhu mum Muslim. O tokkiti ɗatal Shu'ba haa o yaari waato sahaaboojo hadiisewol, Abi Burda. O wi Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam nelino maama maako Abu Musa al-Ash'ari be Mu'azu faade Yaman. Nde Annabiijo neli ɓe go wasi ɓe wi'ata ɓe, to on njahi haa ton ɗo, hoynane yimɓe, taa sannane ɓe. Seyne ɓe bo, taa wirwine, ɗowtotire bo, taa luutotire. Waato ɗo ɗum ƙa'ida ƴownoowo diina ko moyjo. Kanjum o wi yassira, koyne, koynane yimɓe har ko on umrata ɓe man ɗum latta dow koyɗum. Taata ngadde saɗirma. Seyne ɓe bo, taa wirwine ɓe. Wa tatawa'a, onon bo taa luuron, ɗowtotiron har hakkunde mooɗon. فقال أبو موسى: يا نبي الله، إن أرضنا بها شراب من الشعير المزر. Sey Abu Musa al-Ash'ari wi'ata, ya Annabiijo Allah, har leddi amin Yaman man ɗo woodi njaram ɗon ɓe mbaɗirta gawri sha'iruri, innde maajam mizru. وشراب, woodi njaram goɗɗam bo ɓe mbatta من العسل, be njumri, innde maajam bid'u. Annabiijo wi mo, فكل مسكر حرام. Annabiijo wi kala buykinoojum pat haram. Ka ɗum latti ƙa'ida amma har kala ko wuykinta fuu, to yiɗi ɗum tamaaɗum gabbe, to yiɗi bo waato ɗum ndiyam njareteeɗam, pat ɗum khamru tan. To ni ɓii Aadama anndi to o moɗi huunde man, hakkilo maako sottan, o annda o yari giya tan. Waato kala buykinoojum pat ɗum haram. فانطلقا, ɓen go ɓe ndilli. فقال معاذ لأبي موسى: كيف تقرأ القرآن؟ Sey non non Mu'aazu go ƴami soobiraawo mum Abu Musa al-Ash'ari, no janngirta Alqur'aani? قال: o wi: قائما وقاعدا وعلى راحلتي وأتفوقه تفوقا. O wi min kam no mi janngirta Alqur'aani yaakeeji am fuu on, mi dariiɗo, mi jooɗiiɗo, dow ngeelooba mi ɗo wa'i, mi ɗo saafa nde saafaago, bi maana mi ɗo jannga nde tumba ɓirgo. Nden قال, on bo wi mo: أما أنا فأنام فأقوم وأنام فأحتسب نومتي كما أحتسب قومتي. O wi: amma min kam mi ɗo ɗaano jemma. Mi ƴummo bo mi naafa be Alqur'aani, mi lora mi ɗaano fahin. Mi ɗo anniyi waato faggitoro baraja be ɗoyngol am ɗo fuu haa mi heɓa sembe, heɓa no mi rewra Allah. Bana no mi faggitirta wato baraja qawmati, daraago am jemma. To ɓii Aadama wato hande o waɗi anniya her siwtaago maako ɗo ngam sembe lorana mo, heɓa no rewra Allah, o heɓan baraja her maajum. Wa daraba fustatan, nden wato o waɗi haymaaru, tantiiru. Fa ja'ala yatazawaran, ɓe mbaɗi kadi ɓe ɗon ngillotira, ɓe waɗi tantiiru hakkunde maɓɓe, wato totton ɓe pottata kadi. Fa zara Mu'azun Aba Musa, nden Mu'azu ibnu Jabal yilli Abu Musa al-Ash'ari. Fa iza rajulun muthaqun, sey o wari o tawi nda goɗɗo kaɓɓaaɗo. Fa qala, o wi, ma haza, o bo ɗumejum? Fa qala Abu Musa, yahudiyyun aslama summa irtadda. Sey Abu Musa wi mo ɗum Yahudinkeejo on naatino diina Islaama, nden lorti wurti diina Islaama, toɗɗi hooti her keferaaku. Fa qala Mu'az, Mu'azu wi'ata mo, la adribanna unuqahu. O wi mi fiyan daande maako, mi soppan mo. Kanjum on kiita juulɗo to lori her keferaaku, laamiiɗo juulɓe hiitoto mo warngo. To o umraama lortugo Islaama, o salini, o bareteeɗo. Jawdi maako ronataake, hoota Baytal Mal. Taaba'ahu al-Aqadi wa Wahbun an Shu'ba. Wa qala Waki'un wa Nadru wa Abu Dawud an Shu'ba an Sa'id an abihi an jaddihi an an-nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam. Rawahu Jarir ibn Abdil Hamid an ash-Shaybani an abihi. Sanadu hadisol man o lorni ɗiɗo. قال حدثنا عباس بن الوليد هو النرسي. قال حدثنا عبد الواحد عن أبو أيوب عن أيوب بن عائذ. قال حدثنا قيس بن مسلم قال سمعت طارق بن شهاب يقول: حدثني أبو موسى الأشعري رضي الله عنه قال: بعثني رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى أرض قومي، فجئت ورسول الله صلى الله عليه وسلم منيخ بالأبطح. فقال: أحججت يا عبد الله بن قيس؟ قلت: نعم يا رسول الله. قال: كيف قلت؟ قال: قلت: لبيك إهلالا كإهلالك. قال: فهل سقت معك هديا؟ قلت: لم أسق. قال: فطف بالبيت واسع بين الصفا والمروة ثم حل. ففعلت حتى مشطت لي امرأة من نساء بني قيس، ومكثنا بذلك حتى استخلف عمر. O wi'ata hadisewol ngol bo ɗum hadisol Abbas ibnul Walid. O tokkitini be shaykhu'en maako haa o yaari sahaaboojo maagol, Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu. Abu Musa al-Ash'ari wi Nulaaɗo Allah nuli yam haa leddi yimɓe am haa Yaman to. Mi wari Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, mi tawi ɗum kayum bo Makka. Wato o yehi nulal annabiijo, o warti e potti haa Makka. Annabiijo munikhun bil Abtah, wato ɗo hofi, wato hande ɗo jippi rifti be geelooɗi muɗum haa Abtah. Wato munikh ɗo ɗum hofgo ngeelooba. Wato o ɗo jippi haa wadiwol Muhassab haa Makka. Sey nde mi wari go annabiijo ƴami am, an fu a harminani hijju na? A hajjajta ɗo bi maana a hoo'i anniya hijju na? Ɗum hijju annabiijo yehino. Annabiijo wi mo, Abdullah ibn Qais, an fu a waddi al umra na, a waddi anniya, a harminake na? Qultu, mbimi, na'am ya Rasulallah, mi harminake. O wi, o noy mbiɗa yaake a harmini? Kayfa qulta, noy mbiɗa? Qala, qultu labbayka ihlalan ka ihlalik. Mi hoo'iri wato hande masalan wato anniya hijju am ba anniya maɗa ni mi wiiri. Yaake haa mi harmina ɗo, mi waɗiri labbayka be labbayka Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Mi soktori ba soktaaki maɗa. Yo sey annabiijo wi mo, yo kadi a wardi be geelooɗi na, wato hadiyaaji? A wardi hadiyaaji na? Min kam mi wardi be hadiyaaji. Hal sukta ma'aka hadiyan, wato a wardi be hadiya na? Qultu, mbimi, lam asuk, mi warday hadiya. Qala, annabiijo wi, fatuf bil bayti was'a bayna safa wal marwa thumma hilla. Annabiijo wi, nden kam an ka yaha ɗuufoy suudu Kaaba. A yaha hakkunde Safa e Marwa, a dakta. Wato a wartira hijju maɗa ma ɗum al umra, sey to wato lewru hijju darake, nden a hoosa anniya maɗa nder Makka, a laati mutamatti'u kadi. Annabiijo umri mo o ɗuufa suudu Kaaba, o yaha hakkunde Safa e Marwa, o dakta. Fa fa'altu, o wi mi waɗi ko annabiijo wi go. O wi, hatta mashatat li imra'atun min nisa'i Bani Qaysin, o wi haa debbo mo Bani Qaysin ko en sancani mo gaasa maako. O wi, wa makasna, wato ma'ana ko kore maako, ko karamɗo maako. Wa makasna, min jooɗi, min kori, bi dhalika, be banniiɓe daktuɓe her Makka ni, hatta ustukhlifa Umar, haa Umar ibn al-Khattab lammina. Nde Umar ibn al-Khattab lammina laamu jaman muuɗum, kanko won o haɗino waato hannde masalan faskhul hajji ila al-umrati. قال حدثني حبان قال أخبرنا عبد الله عن زكريا عن يحيى بن عبد الله بن صيفي عن أبي معبد مولى ابن عباس عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لمعاذ بن جبل حين بعثه إلى اليمن: إنك ستأتي قوما أهل كتاب، فإذا جئتهم فادعهم إلى أن يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، فإن هم أطاعوا لك بذلك فأخبرهم أن الله قد فرض عليهم خمس صلوات في كل يوم وليلة، فإن هم أطاعوا لك بذلك فأخبرهم أن الله قد فرض عليهم صدقة تؤخذ من أغنيائهم فترد على فقرائهم، فإن هم أطاعوا لك بذلك فإياك وكرائم أموالهم، واتق دعوة المظلوم، فإنه ليس بينه وبين الله حجاب. قال أبو عبد الله: طوعت، تاعت وأطاعت لغة، تعت وطوعت وأطعت. Hibban ɗum Cheikhu Imam al-Bukhari rahimahullah, Ibnu Musa. O tokkiti ɗatal Ibnul Mubarak haa o yaari sahaaboojo hadiisewol wi'ete Abdullahi ibnu Abbas radiyallahu anhuma. Abdullahi ibnu Abbas o wi Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi'no Mu'azu ibnu Jabalin wakkati o neli mo Yaman. Mu'azu ɗo nder moodiɓɓe sahaabo'en o woni. Kanko bo nder waato ko o daadi haa man sendindirgo halal e haram. Kanjum woni sifa maako. O nelaaɗo Yaman, Annabiijo nde neli mo, ndaa ko wasi mo. Wi mo, a ɗo warana yimɓe ahlu kitaabin, yimɓe defte. Waato yimɓe Nasaara Najran be Yahuuda'en Yaman. A ɗo yaha haa yimɓe annduɓe defte naane no. Kat to ni a yahani ɓe ɗo, fad'uhum, a ƴownira ɓe haa tawhiidi tawon. A ƴownira ɓe ila an yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah. A ƴownira ɓe waato hannde deweteeɗo, ɓe seedo deweteeɗo walaa sey Allah, Muhammad bo nulaaɗo Allah. To on kala goɗɗo mo lattaaki juulɗo fuu ɗaɓɓitorte arande. O ɗaɓɓitire simtiraango, o simtira, o annda ko ngo wi'i, waato deweteeɗo walaa sey Allah, Muhammadu bo nulaaɗo Allah, o annda ɗum, o tabitina ɗum. Annabiijo wi, fa in hum ata'u laka, to ni hannde ɓe ɗowtani ma dow maajum, ɓe kirriti deweteeɗo walaa sey Allah woni deweteeɗo, Annabiijo Muhammad bo ɗum nulaaɗo Allah. To ɓe ɗowtani ma haa maajum, fa akhbirhum, ngecca ɓe kadi, anna Allaha qad farada alayhim khamsa salawatin fi kulli yawmin wa layla. Jawmiraawo farliɗini dow maɓɓe juule jowi, wakkatiiji jowi her kala nyalawmaare e jemmaare. Daga zuura ni haa fajira. Waato wakkatiiji jowi ɗo, ɗo waajibi dow goɗɗo muuminiijo. A yecca ɓe ɗum banni. Fa in hum ata'u laka bi dhalika, to ni ɓe ɗowtani ma bolwaaɗum ɗum. Waato ɗum woni seeɗa seeɗa anndinirgo ɓe Islaama. To ni ɓe ɗowtani ma har maajum, waato hannde ɓe hirriti juuɗe jowi woni waajibi dow maɓɓe, aran kuuɗe Islaama dow maɓɓe, a yecca ɓe haala zakka. Fa akhbirhum, a yecca ɓe, anna Allaha qad farada alayhim sadaqatan tu'khazu min aghniyaihim fa turaddu ala fuqaraihim. A yecca ɓe haqiiqa Jawmiraawo farliɗini dow maɓɓe zakka, kooƴeteeka haa jaynitiiɓe maɓɓe lorne dow talaka'en maɓɓe. Annabiijo wi'aay o hoosa zakka her Yaman o hoorana ɗum haa Madina. A yecca ɓe zakka ɗon, waato har jaynitiiɓe maɓɓe hoose lorne bo dow talaka'en yimɓe Yaman haa ton ton. Jawmiraawo ɗo farliɗini non. Fa in hum ata'u laka bi dhalika, to ni ɓe ɗowtani ma her maajum, ɓe ngerdake haa maajum, to a wari hoosugo ta toonyu ɓe. Fa iyyaka wa kara'ima amwalihim, mi rentini ma be suɓtugo, waato suɓaaɗum jawle maɓɓe. Ta hoosa ɓurduɗum her jawle maɓɓe, waɗataake non. Wattaqi da'watal mazlum, renta do'a toonyaaɗo. Ta toonyo ɓe, waato toonyaaɗo ɗum to toonyaama do'a maako jaabaaka. Rentu toonyande, waato renta do'a toonyaaɗo. Annabiijo wi, fa inna laysa baynahu wa bayna Allahi hijab. Walaa hakkunde do'a toonyaaɗo e Allah birndallo. Do'a toonyaaɗo yottoto Allah, Allah jaaboto. Kanjum Annabiijo rentini mo kadi, ɓii Aadama waajitoro ta toonyo yimɓe. Qala Abu Abdillahi Bukhari wi tawwa'at, waato ko o waddani ɗum fa in ata'u ɗo. Ɗo istidrar ɓe mbi'ata. O wi tawwa'at ɗo, waato hannde o waddi ɗum ɗo istidrar, ay ta'at wa ata'at, luga ɗum luga arabiya. Ɗon haa Alqur'aani, "فطوعت له نفسه قتل أخيه." O wi waato, "طعت وطوعت وأطعت." Ɗo fuu waato o waddi ɗum waato hannde masalan dow istidraadu. Haa o holla waato طعت be طوعت be أطعت fuu maana man gooto. حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن حبيب بن أبي ثابت عن سعيد بن جبير عن عمرو بن ميمون أن معاذا رضي الله عنه لما قدم اليمن صلى بهم الصبح فقرأ: "واتخذ الله إبراهيم خليلا". فقال رجل من القوم: "لقد قرت عين أم إبراهيم". زاد معاذ عن شعبة عن حبيب عن سعيد عن عمرو أن النبي صلى الله عليه وسلم بعث معاذا إلى اليمن، فقرأ معاذ في صلاة الصبح سورة النساء، فلما قال: "واتخذ الله إبراهيم خليلا"، قال رجل خلفه: "قرت عين أم إبراهيم". Suleymaanu bnu Harbin woni sheykhu Imaam al-Bukhari rahimahullah nder hadiisewol ɗo. O tokkiti be sheykhu'en maako haa o yaari sahaaboojo hadiisewol, kanko wi'ete Mu'aazu bnu Jabal radiyallahu anhu. Wakkati Mu'aazu man nde o wari Yaman, o juuldi be yimɓe juulde subaha. O limi ɓe, o juuli juulde subaha. Nden o janngi haa Suuratu Nisa, o janngi aaya, "واتخذ الله إبراهيم خليلا." Jawmiraawo waɗi annabi Ibraahiima ɗum beldiɗɗiraawo. Waato ɗum Arab'en ɓe ɗon nana maana Alqur'aani. Sey goɗɗo feere nder yaaktiiɓe mo juulanɓe be maako, waato o wi, "Kay, anndi daada annabi Ibraahiima ka weli." O wi banni. O wi, "لقد قرت عين أم إبراهيم." O wi, waato yitere daada annabi Ibraahiima, لقد قرت, haqiiqa feewi, bi maana seyake. Mo ni Jawmiraawo jogiti ɓinngel mum soobiraawo kam, daada man seyake. زاد معاذ عن شعبة, o haa filluye o wiɗatal Amru, أن النبي صلى الله عليه وسلم, annabiijo waato neli Mu'aazu her Yaman. Mu'aazu janngi waato Suuratu Nisa haa juulde subaha. Nden nde waato hannde haa ɗo wiigo o janngi Suuratu Nisa ɗo eftinan juz'u maagol. Waato naa ngol fuu fuu. Nde o wi waato فلما قال, nde o wi, "واتخذ الله إبراهيم خليلا." Nde o janngi banni ni, sey goɗɗo feere ɗo ɓaawo maako nder yaaktiiɓe, sey wi, "Kay, قرت عين أم إبراهيم." O wi waato hannde daada annabi Ibraahiima ka weli seyake. Alhamdulillah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الإمام الحافظ البخاري رحمه الله: بعث علي بن أبي طالب وخالد بن الوليد رضي الله عنهما إلى اليمن قبل حجة الوداع. قال الإمام البخاري: حدثني أحمد بن عثمان قال حدثنا شريح بن مسلمة قال حدثنا إبراهيم بن يوسف بن إسحاق بن أبي إسحاق قال حدثني أبي عن أبي إسحاق: سمعت البراء رضي الله عنه: بعثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم مع خالد بن الوليد إلى اليمن. قال: ثم بعث عليا بعد ذلك مكانه، فقال: مر أصحاب خالد، من شاء منهم أن يعقب معك فليعقب، ومن شاء فليقبل. فكنت في من عقب معه. قال: فغنمت أواقي ذات عدد. Imaamul Bukhari waɗi baabuwol ɗo haa nusaaje goɗɗe be baabuwol. Waato nelgo Aliyu bnu Abi Talib be Khalid bnul Walid radiyallahu anhu haa Yaman. Annabiijo nelino ɓe ɓe yaha Yaman yeeso Hajjatil Wada, yeeso Annabiijo yaha hijjoore mum. O waddi hadiisewol be ɗatal sheykhu maako Ahmadu bnu Uthman. O tokkiti dow sheykhu'en maako haa o yaari sahaaboojo hadiisewol Bara'u bnu Azib radiyallahu anhu. O wi, Bara'u wi, Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam neli min, neldi min be Khalid bnul Walid min njaha Yaman. Bara'u man yaadi be Khalidu Yaman her nelal Annabiijo, ɗum konu on. Waato ɓe njaha ɓe njottinoya diina ton. O wi, summa hooti, ba'asa Aliyan, annabiijo lori neli Ali ɓaawo ɗon, ba'da zalika ɓaawo ɗon, makanahu mbattudi waago. Khalidu dilli amirul jaysh, ɓaawo ɗon annabiijo lori neli Aliyu tasna mo yahu sanjoya mo ton. Fa qala, annabiijo wi Aliyu, mur ashaba Khalidin man sha'a minhum an yu'aqiba ma'aka falyu'aqib, wa man sha'a falyuqbil. Annabiijo wi to a yehi ton a umra sahaabo'en Khalidu, yimɓe konu ngu o wondi ton ɗo, giɗɗo waato dillidan be ma, waato nasta konu ma on njaada fuu yaada be ma. Giɗɗo wartugo Madina bo warta. Ɗum wiyete waato, man arada an yu'aqiba ma'aka. Waato muuyɗo har maɓɓe an yu'aqiba no ɓaawɗitina hona fahinta be maaɗa, fal yu'aqib, waato o hona, o ɓaawɗitina. Bi maana o nasta konu ma o yaha fahin. To on ni giɗɗo wartugo Madina bo fal yuqbil, o huusita warta. Nden Bara'u wi mi lattake min be Aliyu go. Fa kuntu fi man aqaba ma'ahu, mi lattake har ɓen waato hande ɓaawɗitinɓe be Aliyu, o nasti konu Aliyu go. Qala fa ghanimtu, har ɓe njehi jihaadi man, Bara'u wi dahi awaqiya, uqiyaaji, ɗum dirhammeeje on. Uqiya gootel ɗo mari dirhammeeje 40. O wi mi heɓi uqiyaaji zawati adadin limlimniiɗi, jam limgalje. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا روح بن عبادة قال حدثنا علي بن سويد بن منجوف عن عبد الله بن بريدة عن أبيه رضي الله عنه قال: بعث النبي صلى الله عليه وسلم عليا إلى خالد ليقبض الخمس، وكنت أبغض عليا وقد اغتسل. فقلت لخالد: ألا ترى إلى هذا؟ فلما قدمنا على النبي صلى الله عليه وسلم ذكرت له، فقال: يا بريدة، أتبغض عليا؟ فقلت: نعم. قال: لا تبغضه، فإن له في الخمس أكثر من ذلك. Muhammadu bnu Bashar, ɗum Cheikhu Imam al-Bukhari rahimahullah. O tokkiti be cheikhu'en maako haa o yaari sahaaboojo hadiisewol wi'ete Burayda, radiyallahu anhu. O wi annabiijo sallallahu alayhi wa sallam neli Sayyidina Aliyu haa Khalidu her Yaman. Khalidu annabiijo artino ɗum nelgo. O lori o neli Aliyu bo be konu ngon ngu to yehi ya jaɓoya konu man warta kayam amir. Khalidu bo warta be wartanɓe. O wi li yaqbida al khumusa, ngam Aliyu jaɓoya khumusu ko ɓe ndahi. Waato li yaqbida, ngam o jaɓa al khumusa, khumusu ko ɓe ndahi haa ton, waato hande to ɓe koni ɗo, ko ɓe keɓi jawdi haa ton fuu, waato ɓe senda ɗum geɓe jowi. Yeɓre jowaɓre nde hootana waato hande dawlatul muslimin. Kanjum waato hande khumusu ɗo. To luttuɗum bo ɓe senda honooɓe. Wa kuntu abghidu Aliyan, o wi waato kanko Burayda go, o wi mi ɗon wanyi Aliyu. Wa qad ightasala, alhaal o yiiwake. Hadiisol man o waɗi ngol ikhtisaaru on. Waato no ɗum wa'i ɗo, nde Aliyu yehi tawi waato ɓe ndahi jawle go humsi ɗe. Har humusu go waato o humsi woodi korɗo ɗon ɗon booɗɗo. Haa har humsu go Aliyu suli korɗo go. Nden waato hande wurti, waato hande, waato yiiwi. Nden waato hande o ɗon yi'a ndiyam ɗon lutti her muuɗum, nden kanjum o wi wa qad ightasala ɗo. Sey o wi'ata Khalidu, Khalidu on amirul jayshi naane no. O wi'ata Khalidu, a ɗon yi'a goɗɗo oo ɗo, ala tara ila haza, a laarata faade oo ɗo ɗo. Waato o wari o jafti ardungal, nden bo o humsi oo ɗo bo ɗon no yi'a on man tema yiɗno mo. O wi'a a yi'ata faade oo ɗo ɗo. Waato ko o waɗi ɗo. Nden nde o warti go, o yecci annabiijo, kanko Burayda go. Falamma qadimna ala nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam zakartu lahu. Nde o warti Madina, o yecci annabiijo, ndaa ko Aliyu waɗi, nde yehi humsi, hoosi waato hande wasifa, hoo'ani hoore muuɗum. O ɗon yi'a bana o yankiri ɗum kadi. Sey annabiijo wi mo, "Ya Burayda, a tubghidu Aliyan, a wanyan Aliyu na?" Annabiijo wi mo banni kadi, "Aliyu a wanyata na?" O wi, "Ee," o wanyi mo. Fa qultu na'am, o wi o ɗon wanyi mo. Yo kadi ɗo, waato ɓii Aadama annda yo goongaaku sahaabo'en. Waato o waaway fewugo yeeso annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe fewata. O yecci ko woni nder ɓernde maako. Nden nden annabiijo yecci mo kadi ko woni haqiiqa, wi taa wany mo. La tubghidhu, taa wany mo. Taata wany Aliyu, ngam Aliyu wooɗaayi. Haa riwayaaji feere annabiijo umri mo o yiɗa Aliyu. Diga nden o ɓesdi yiide haa Aliyu kadi. Waato, woodi hadiisi o lori o wi, "Fama kana ahadun minan nasi ahabba ilayya min Aliyyin." Nde annabiijo wi mo o yiɗa Aliyu kadi, o warti Aliyu on ɓuri giɗo fuu her maako. Fa inna, ko waɗi bo ngam umroore annabiijo ɗo. O wi, "Fa inna lahu fil khumusi," annabiijo wi taa wany mo, woodani mo haa khumusu man ɗo aksara ko ɓurata min zalika ko ngiɗa her korɗo o. Geɗal maako haa khumusu ɓuran non. Ni ɗum ɗo ɗum waajina goɗɗo yo, ko yimɓe fallu bo, mawɓe bo, waato hannde masalan ɗum ko saalata hakkunde maɓɓe. Sey annabo'en on Allah ɗo reeni haa maajum. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا عبد الواحد عن عمارة بن القعقاع قال حدثنا عبد الرحمن بن أبي النعم قال سمعت أبا سعيد الخدري يقول بعث علي بن أبي طالب رضي الله عنه إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم من اليمن بذهيبة في أديم مكروز لم تحصل من ترابها. قال: فقسمها بين أربعة نفر، بين عيينة بن بدر وأقرع بن حابس وزيد الخيل، والرابع إما علقمة وإما عامر بن الطفيل. إلى آخر الحديث. Qutayba ɗo ɗum Shaykhu Imam al-Bukhari rahimahullah. O tokkiti be shuyukhu maako haa o yaari sahaaboojo hadiisewol soometeeɗo Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu. O wi annabiijo neli Aliyu ibnu Abi Talib, Aliyu ibnu Abi Talib neldi haa annabiijo daga Yaman, o ɗo Yaman, o neldi radiyallahu anhu, o neldi haa annabiijo sallallahu alayhi wa sallam diga Yaman kaŋŋeeri. O neldi kaŋŋeeri, ɗum tasgiru zahaba. O kaŋŋeeri man ɗo saawi haa laral koppaangal be gabde. Waato kaŋŋeeri man bo ɗum mbulwuldi on, waato kuroori kaŋŋeeri man ndi tamaaka, ndi ɓolwinaaka. Lam tuhassal, waato hannde ndi ɗo jilli be mbulwuldi maari, lam tuhassal, ndi seɗaaka. Waato ndi laaɓnaaka, kaŋŋeeri corok, waato wasaandi kesum. Qaala, o wi, faqasamaha, nde ndi wari Madina go, annabiijo wari sendi ndi hakkunde yimɓe nayo mawɓe mawɓe. Waato annabiijo sendi ndi hakkunde arba'ati nafarin, jama'aare yimɓe nayo. O hokki Uyaynata bni Badrin be Aqra bnu Habisin. Ɓe ɗo nder wowneteeɓe ɓerɗum haa Islaama. O hokka ɓe dokke haa waato yimɓe ɓaawo maɓɓe tabita nder diina. O hokki be Zaydul Khayli. Nayaɓo bo ma ɗum Alqama o hokki malla bo Amiru bnu Tufel. Zaydul Khayli ɗo waato non ɓe mbi'ata mo ngam pucci maako booɗɗi cuɓaaɗi, kanjum ɓe innirta mo Zaydul Khayli. Waato sababu man waɗi o silmi. O wari haa annabiijo, ɓe ɗo mbi'a mo Zaydul Khayli, sey annabiijo wayli laamu on waɗi arre. Wi Zaydul Khayri. Annabiijo sey maŋti mo, sey ɗum weli mo o silmi. Ni won sababu silmugo Zaydul Khayli. O wi, fa qala rajulun min ashabihi, nden goɗɗo feere nder sahaabo'en annabiijo, waato ɗon ɗon yaake annabiijo senda go, waato goɗɗo ɗon no ɗon, waato nder sahaabo'en. Waato kayum kam tamma heɓanno teema. Annabiijo hoo'i kaŋŋeeri ɗum jawdi ɗuundi sendi yimɓe nayo tan. Silmuɓe kesu. Sey non non goɗɗo feere ɗon ɗon nder sahaabo'en annabiijo go, ɓe mbi ɗum Hurɓuusu on. Waato ɓe mbi ɗum Hurɓuus Zul Khuwaisira. Waato o wi, "Kunna nahnu ahaqqu bi hadha min ha'ula'i." Goɗɗo go wiyata, "Kay, minin ɓuri haandugo be dokkal ngal dininta ɓe kam." Mais waato o ɗo yi'a ɓe nduuri haa Islaama, kamɓe ɓe sahaabo'en, ɓe koni, ɓe bo silmi keya keya ɗon no ɓe hokkirta ɓe jawdi ɗuundi ndi. O wi banni. Qala fa balaga dhalika annabiyya sallallahu alayhi wa sallam. Ɗum hewti annabiijo ko o wi go. Haala man yotti annabiijo nani nda ko o wi. Fa qala, annabiijo wi, "Ala ta'manuni wa ana aminu man fi samai ya'tini khabaru samai sabahan wa masa'a." Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam wi'ata sahaabo'en fuu kadi, on koolanta, on mbaɗata yam mi koolaaɗo, on hoolata yam, on mbaɗata yam ɗum min neɗɗo koolaaɗo. Alhaal bo mi koolaaɗo Allah, waato hannde habaru asama ɗo waranammi fajira e kiikiiɗe. O yankiri konngol on man on. Allah seniiɗo waɗi yam mi koolaaɗo, nden onon on koolataako yam? Ni on annabiijo ko wi mo. Man fi samaa'i ɗo, waato man ala sama ɓe tawtirta. Wona aajo suurawol Tabara. Qala, o wi, fa qama rajulun ga'irul aynayni. Nden tulluɗo o ɗo ƴummi fahinta. Goɗɗo feere fahin ƴummi caka yimɓe, lugga giteejo. Ga'irul aynayni, gite lugguɗe yollitiiɗe. Mushriful wajnatayni, waato gole bo towɗe. Sifa goɗɗo man no wa'i. Lugga giteejo, waato hande gole maako bo towɗe, ko ɓoole ɗo towɗe. Nasizul jabha, marɗo tiinde. Tiinde waato hande ɗuunde. Kassul lihiya, wakkude tekkunde. Ni sifa maako wa'i. Mahluqur ra'si, hoore laɓaande. Mushammirul izari, waato haddaare maako bo townde, ɓoyma ɓe hadda e mojono. Ni on goɗɗo man wa'i. Fa qala, na o anndaa mo, waato o yecci sifa maako ɗo, no on man no yaake mum wa'i. Fa qala, sey goɗɗo go wi, ya Rasulallah, ko o wi mahluqur ra'si ɗo, ngam ɓurna salafu'en jaman man ɓe yoftanno gaasaaji. Laɓgo ɓuri famɗugo haa maɓɓe. Wadduɓe laɓgol ɗuuɗngol khawarij on, waato shi'ar muɗum laɓgo. Fa qala, sey o wiyata, ya Rasulallah, ittaqillah. Hawla wala quwwata. Nde o ƴummi, sey o wi'a annabiijo, hul Allah. O umri annabiijo kulol Allah. Qala, annabiijo wi, waylaka, awa lastu ahaqqa ahlil ardi an yuttaqa Allah, an yattaqi Allah? Annabiijo wi, bone maaɗa. Waato mi laataaki min ɓuri haandugo yimɓe lesdi, yimɓe duniyaaru fuu no hula Allah na? Min a umrata hulgo Allah, waato na min woni ɓurɗo haandugo hulgo Allah na? Qala, summa walla rajulu, sey goɗɗo go wayliti ɗo dilla. Waato nde goɗɗo go wayliti ɗo dilla, sahaaboojo annabiijo Khalid ibnul Walid tori annabiijo jokka on man mbara mo. Fa qala Khalid ibnul Walid, Khalidu wiyata, ya Rasulallah, ala adribu unuqa? A duŋantaako yam waato mi fe'a daande o ɗo ɗo? Qala, annabiijo wi, la, tata wan non, ta fe'u mo. La'allahu an yakuna yusalli, annabiijo wi ɓadi mo o ɗo juula. Haa bolle annabiijo ɗo ko faayidete, waato hande masalan to goɗɗo juulata ase bareteeɗo. Wiigo ɓadi mo o ɗo juula ɗo, ɗo faamni en ase to goɗɗo acci juulgo laamiiɗo juulɓe mbaran mo, kiita hiitan mo hiita wargo. O wi annabiijo wi accu mo, la'allahu an yakuna yusalli, ɓadi mo o ɗo juula. Fa qala Khalidun, Khalidu wi, wa kam min musallin yaqulu bi lisanihi ma laysa fi qalbi. Khalidu go lori wi annabiijo ɗuuɗi juuloowo bi'oowo be ɗemngal mum ko na nder ɓernde muɗum. Waato ɗuuɗi juuloowo naafikiijo. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, annabiijo wi mo, inni lam umar an anquba quluban nas, wala ashuqqa budunahum. Annabiijo wi'ata mo yo, min kam mi umraaka wiɗutugo ɓerɗe yimɓe annda ko woni nder ɓerɗe kam. Mi umraaka seekugo deeɗi maɓɓe, annda baaɗini maɓɓe. Waato to ɓe ɗon juula ɗo ni mi eftiri ɓe ɓe juulɓe ni, annabiijo jaabi on go. Summa qala, hooti o wi, summa nazara ilayhi, annabiijo lori laari gorko dilloowo go. Wa huwa muqaffin, o ɗo hokkiti hoɓɓudu dilla. Waato lugga giteejo go. Wa qala, o wi, innahu yakhruju min di'di'i hadha qawmun yatluna kitaba Allahi rabba la yujawizu hanajirahum yamruquna min ad-dini kama yamruqu sahmu min ar-ramiyya. Annabiijo wi'ata sey o yecci ɓe huunde ko tammi wargo. Nde o laari goɗɗo go, waato ɗo hokkiti hoɓɓudu dilla, sey annabiijo wi, ndaa wurtan haa asngol oo ɗo ɗo yimɓe woɓɓe feere. Waato o tammi danygo jurriya her taaniiko en, en jaaniiko en. Waato yimɓe ɗon janngooɓe Alqur'aani jaŋde woonde wi'ete radban. Jaŋde waato bano Alqur'aani jippiri. Nden nden Qur'aanu man saalata konondi maɓɓe, ɓe kuurata nde. Waato saalata har janngugo tan non non. Yamruquna min ad-dini, ɓe ngurta diina bo ɓe ƴaarta ɗum bano kurol ƴaartirta fiɗaanga. Yo ɗo ɗo moodiɓɓe tawtili ɓurna fuu dow Hawarijinko'en. Hawarijinko'en wurtannooɓe Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu, non ɓe sarrirta ngol. O wi, wa azunnuhu, miɗo yikka mo, qala, o wi, la in adraktuhum, annabiijo wi, wallahi to mi hewtake ɓe. To mi hewtake ɓe, waato na a yi ɓaawo maɓɓe ka annabiijo acci ɗum du. To mi hewtake jurriya maɓɓe ɗo, la aqtulannahum, wallahi mi waran ɓe qalla Samudin, barki Samuda. قال حدثنا المكي بن إبراهيم عن ابن جريج قال عطاء قال جابر أمر النبي صلى الله عليه وسلم عليا أن يقيم على إحرامه. زاد محمد بن بكر عن ابن جريج قال عطاء قال جابر فقدم علي بن أبي طالب رضي الله عنه بسعايته، فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: بما أهللت يا علي؟ إلى آخر الحديث. Makki ibnu Ibrahim, ɗum Cheikhu Imam al-Bukhari rahimahullah. tokkiti haa o yaari sahaaboojo hadiisowol ɗum Jabir ibn Abdillah ibn Haram radiyallahu anhuma. O wi Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, waato o wartidi bi si'ayati, be kuugal maako. Na ɗum kuugal jakka. Si'aya ɗo asli man to ngol yoofama fu dow huwoowo zakka. Amma haa ɗo ɗum wilaya ko ɓurata zakka on. O wi waato fa qala lahu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabiijo ƴamti mo, bima ahlalta ya Aliyu, annabiijo melni mo Yaman. Ɗume on an bo a hoo'iri haram maaɗa? O wi mi hoo'iri anniya haram am bima ahalla bihi nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, be ko annabiijo harminiri. Waato o harminiri jiha Yaman ni, ɓe potti Makka. Qala, annabiijo wi, fa ahdi, mbaɗa hadiya, wankus haraman, kora bo a karminɗo, a daktataako. Kama anta, banno ngonɗa banni. Qala, o wi, wa ahda lahu Aliyun hadiyan, Aliyu waɗani ɗum hadiya kadi. Ngam waato ande annabiijo sallallahu alaihi wasallam umri mo ta o dakta. O hoo'iri deydey no annabiijo hoo'irno. حدثنا مسدد قال حدثنا بشر بن المفضل عن حميد الطويل قال حدثنا بكر البصري أنه ذكر لابن عمر أن أنسا حدثهم أن النبي صلى الله عليه وسلم أهل بعمرة وحجة، فقال: أهل النبي صلى الله عليه وسلم بالحج وأهللنا به معه. فلما قدمنا مكة قال: من لم يكن معه هدي فليجعلها عمرة، إلى آخر الحديث. Musaddadu ɗum Shaykhu Imam al-Bukhari rahimahullah, innde maako Abdul Malik. O tokkitini haa o yaari sahaaboojo hadiisewol. Musaddad ɗum laqab. Sahaaboojo hadiisewol ɗum suka annabiijo Anas ibn Malik radiyallahu anhu. Kanko man o yewti hadiisewol ɗo, o wi annabiijo, waato hoo'iri anniya hijju muuɗum, al umra be hijju fuu, waato dow qiran. Anniyani al umra, nden waato waddi hijju yowi dow muuɗum, kanjum woni qiran. Waato o horgindiri ɗum. Nden o wi'ata waato annabiijo sallallahu alayhi wa sallama, waato ahalla bil hajji, annabiijo soktori waato hijju, wa ahlalna bihi ma'ahu, min coktori hawta hijju be maako. Falamma qadimna Makka, wakkati nde min ngari Makka, qala, o wi, man lam yakun ma'ahu hadyun, annabiijo wi mo jogayno, wardayno be hadiya fuu, falyaj'alha umra, wartira hijju muuɗum man al umra. Dakta wartira al umra, waato ɗuufa yaha sa'yu. Jooɗa haa to, waato e ngurtoto, waato Mina, harmina nder Makka, latta mutamatti'u. Wa kana ma'a annabiyyi sallallahu alayhi wa sallam hadyun, annabiijo ka wardi be hadiya. Fa qadima alayna Aliyu ibn Abi Talib, Aliyu bo iwi her Yaman ni. Kanko bo o yotti, waato hande o yotti diga Yaman, hajjan, kanko bo o karminanɗo hijju. Fa qala annabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, annabiijo ƴami mo, bima ahlalta, an bo no a hoo'iri haram maaɗa? Fa inna ma'ana ahlaka, min ɗon ngondi be kore maaɗa, Fatimatu Zahra ɗo woni ɗo. Qala, o wi, ahlaltu bima ahalla bihi nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam. O wi mi hoo'iri anniya am be no anniya annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Nden wari hoosugo anniya ɗo, mi wi mi hoo'iri anniya be no annabiijo hoo'iri. Qala, annabiijo wi yo nden kam an ka a daktata. Fa amsik, jogita haram maaɗa. Fa inna ma'ana hadiyan, ɗo wondi be amin hadiyaaji. Alhamdulillah. بسم الله الرحمن الرحيم. باب غزوة ذي خلسة. حدثنا مسدد، حدثنا خالد، حدثنا بياض بن جرير قال: كان بيت في الجاهلية له ذي خلسة والكعبة اليمانية والكعبة الشامية. فقال لي النبي صلى الله عليه وسلم: ألا تريحني من ذي خلسة؟ فنفرت في 150 راكبا فحاصرناه وقتلنا من وجدنا عنده. فأتيت النبي صلى الله عليه وسلم فأخبرته فدعا لنا ولأحمس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه. قال المؤلف رحمه الله: باب غزوة ذي الخلسة. قال حدثنا مسدد قال حدثنا خالد قال حدثنا بيان عن قيس عن جرير قال: كان بيت في الجاهلية يقال له ذو الخلسة، والكعبة اليمانية والكعبة الشامية. فقال لي النبي صلى الله عليه وسلم: ألا تريحيني من ذي الخلسة؟ فنفرت في 150 راكبا، فكسرناه وقتلنا من وجدنا عنده. فأتيت النبي صلى الله عليه وسلم فأخبرته فدعا لنا ولأحمس. Waato Imaamul Buhaari o ɗon wolwa haa nder Kitaabul Magaazi, kitaabol habar konuuji. Law o waddi haa ɗo baabu gazwatu Zil Khalasa. Baabuwol waato konu, waato Zil Khalasa. O yecci Zil Khalasa ɗo suudu on, waato ndu lawru woni har muuɗum. Heeferɓe man ɓe ɗon rewa lawru haa suudu maajum. Kayru wiyete Zil Khalasa. Waato o wi, haddasana Musaddad. O waddi waato seehuujo maako Musaddad, o tokkitini sanadu hadiisol man haa o yaari sahaaboojo Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, bi'eteeɗo Jarir. O wi Jarir man wi, kana baytun fil jahiliya yuqalu lahu Zul Khalasa. O wi laatakeno suudu ɗon haa jahiliya, suudu man ɗo ɓe ɗon wi'a ndu Zul Khalasa. Woɓɓe feere wi innde suudu man Khalasa, lawru bo ɗon nder suudu maajum. Wal Ka'batul Yamaniya, ɓe ɗon wi'a suudu man Ka'batul Yamaniya bo. Wal Ka'batu Shamiya, ɓe ɗon wi'a bo innde suudu man Ka'batul Shamiya bo. Yo, o wi Ka'batul Yamaniya ma, o wi ngam ndu ɗon heeddi Yaman, gal leddi Yaman ndu woni. Ko waɗi ɓe wi Ka'batu Shamiya bo, ɓe wi ngam dammugal maaru ɗon tiiti gal woyla. Law waato Jariru man wi, fa qala linnabiyyi sallallahu alayhi wa sallam, o wi Annabiijo wi mo, ala turihini min Zil Khalasa? Annabiijo wi mo, fe'ini dow maako, wi, a foftintaa kam na haa lawru, waato wonndu haa Zil Khalasa ɗo, a foftintaa kam har maaru na? Sey fa nafartu fi 150 rakiban. Ana o wi o foftinan Annabiijo. Sey o wi o dilli, o dillidi be yimɓe 150. Ɓe fuu waato ɗum wa'iiɓe fuu be pucci maɓɓe. Fa kasarnahu wa qatalna man wajadna inda. O wi nde min njahi man, min pusi suudu man, min mbari bo ɓe min tawi haa suudu man, rewooɓe labbi man fuu min mbari ɓe. Nde min timmini haaje man banni, fa ataytu nabiyya sallallahu alayhi wa sallam fa akhbartu. O wi nde min timmini, mi warani Annabiijo, mi yecci mo. Yo nde mi yecci mo, fa da'a lana wa li Ahmas. Waato o du'ani min, waato be lenyol Ahmas fuu. Waato ɓe yaaduɓe man ɗo, ɗum lenyol, waato nder lenyol Ahmas man on ɓe njaadi man ɗo. قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا يحيى قال حدثنا إسماعيل قال حدثنا قيس قال قال لي جرير رضي الله عنه وقال للنبي صلى الله عليه وسلم: ألا تريحيني من ذي الخلصة؟ وكان بيتا في خثعم يسمى الكعبة اليمانية. فانطلقت في 150 فارس من أحمس وكانوا أصحاب خيل. الحديث, waato hadiisol ɗo bo Imam Buhari waddi haa sehuujo muuɗum Muhammadu ibnul Musanna. O tokkitini dow sehu'en maako ni haa o yotti, waato sahaaboojo hadiisol man, kanko wiyete Jarir. Waato baabuwol man fuu ɗum hadiisol gootol, lakin sehu'en maako feere feere haa ɗo. O wi Jariru man, o wi, Jariru wi Annabiijo wi yam, waato, "Ala turihini min Zil Khalasa?" Annabiijo fe'ini dow maako, wi, "A foftintaa kam habar lawru, waato wiyeten Zil Khalasa na?" O wi Zil Khalasa man, o wi, "Kana baytan fi Has'am." Ɗum suudu on haa leyol Has'am. Waato leyol Has'am man kamɓe on waato rewata lawru man. Yusamma al Ka'bata al Yamaniya, innde suudu man ɓe ɗon wi'a ndu Ka'batul Yamaniya. Sey waato Jariru go wi, "Fanɗalaktu fi 150 faris." O wi ɓe njaadi be maskoran men, yimɓe wa'iiɓe ni ko watta 150. Min Ahmasa, waato ɗum leyol Ahmasa bo. Wa kanu ashaba khaylin, o wi ɓe laatake ɗum maskoran men haa pucci. Waato ashaba khaylin ɗum ɓe maskiiɓe, ɓe do'ataako haa pucci. Law o wi wa kuntu la asbutu ala al khayli. Amma o wi kanko kam o laatake o tabititta dow puccu sam, o do'oto. Ɓurna fu to o wa'ake, o waawataa wa'aago, o do'an. Sey fa daraba fi sadri, waato o wi o sinkani Annabiijo, o yecci Annabiijo ndaa yaake maako. Sey o wi Annabiijo fi haa gabaare maako. Maana o wi'aama ma meemi diga dow hoore maako ni haa yotti gabaare maako. O wi hatta ra'aytu asara asabihi fi sadri. O wi nde Annabiijo meemi be kooli muuɗum haa gabaare maako ɗo, o wi haa o yi'i batte, kooli annabiijo haa wabaare maako man. Qala: Allahumma sabbithu waj'alhu hadiyan mahdiya. O wi annabiijo do'ani mo bo, wi Allah am tabitin mo dow puccu taa o do'o, waj'alhu, waɗ mo, waato hadiyan o kandoowo, mahdiyan o laato bo o kanditiiɗo. Sey fantalaqa ilayha fa kasaraha, sey o dilli haa waato lawru go. O yehi o pusi lawru man, wa harraqaha, o wuli waato lawru man. Lawru haa suudu man ɗo, ɓe pusi suudu man, ɓe nguli waato leɗɗe suudu man ɗo. Summa ba'asa ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Waato nde o waɗi banni, o timmini ni, diga o wartay man, o neli haa annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Fa qala rasulu Zaririn: Wallazi ba'asaka bil haqqi ma ji'tuka hatta taraktuha ka'annaha jamalun ajrah. Waato nelaaɗo mo Zariru man neli ɗo, o wari har annabiijo. Nde o wari, o wi o hunorake annabiijo, waato o hunorake Jawmiraawo nelɗo annabiijo be goonga. Waato o ummay diga ton o warani annabiijo yeccaago ɗum ɗo ni, haa o acci suudu maajum ɗo, ka'annaha jamalun ajrah. Waato ban a numma ɗum ngeelooba on, waato puufnga. Waato haa soynde ngarol man, haa nyiddugo man. Ngeelooba waato to fuufi man ɗo, laatan waato nyiddunga masin. Maa bo ngeelooba man nde nga fuufi ɗo, ɓe koosi ba nyebbam ɓaleejam ni, ɓe nguji nga. Nga ɗo ɓalwi kurum, waato ni on suudu man warti. Qala fa baraka fi khayli Ahmasa wa rijalaha khamsa marrat. Waato, sey kanko o wi annabiijo barkiɗini haa pucci Ahmasa, maana o do'ani ɓe, waato barka. Haa pucci, waato yimɓe Ahmasa man, be worɓe man fu khamsa marratin, marraaji ko watte joyi banni. Waato ni annabiijo nde ni hande o waddi haala seyniika banni, waato annabiijo do'ani mo, do'ani be pucci yimɓe man bo. Yo ɗo bo andini ma, to ɓii Adama o neli goɗɗo masalan, o yaman yahi humti haaje man ɗo, do'ango mo ɗo ɗum sunna annabiijo. Ɓe laari bo haa ɗo annabiijo do'ani mo marraaji joyi. Yo ko ɗuɗɗum lolluɗum haa hadiise annabiijo o do'oto, o ɗo do'o, o do'oto nde tati. Yo ɗo wiyete ngaalib kam. Yo a sey dagan goɗɗo do'o ko ɓuri tati man bo. Ngam haa ɗo wi annabiijo do'ani ɓe khamsa marrati. قال حدثنا يوسف بن موسى قال أخبرنا أبو أسامة عن إسماعيل بن أبي خالد عن قيس عن جرير قال: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا تريحوني من ذي الخلصة؟ فقلت: بلى. فانطلقت في 250 فارس من أحمس. O wi ɗo bo, waato Imam Buhari o waddi sehuujo maako Yusuf ibn Musa. O tokkitini sanadu hadisol man haa o yaari sahaaboojo hadisol man, kanko wiyete Jarir. Jariru man o wi Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi mo: "ألا تريحوني من ذي الخلصة؟" Annabiijo fe'ini dow maako wi: "A foftinta kam habar lawru Zil Khalasa ɗo na? Maana a yahata a pusa ndu na?" فقلت: "بلى." Waato o wi: "Oho, mi yahan mi foftinte." فانطلقت في 250 فارس, o wi o dillidi be maskoram'en ko watta 150. من أحمس, ɗum lenyol Ahmasa bo. وكانوا أصحاب خيل, o wi kamɓe man ɗo ɓe yimɓe pucci, maana ɓe yimɓe maskoram'en, waawɓe pucci. وكنت لا أثبت على الخيل, o wi kanko kam o laatake o tabitata dow puccu, o do'oto. فذكرت ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم فضرب يده على صدري حتى رأيت أثر يده في صدري. O wi nde o laatake o tabitata dow puccu, o wi: فذكرت ذلك للنبي, o wi mi yecci ɗum annabiijo. فضرب يده على صدري, annabiijo fii junngo muuɗum dow wabaare am, o wi. حتى رأيت أثر يده في صدري. O wi haa o yi batte, waato junngo annabiijo haa wabaare maako man. O yi batte man. وقال, annabiijo wi: "اللهم ثبته." Allah am tabitin mo. "واجعله هاديا مهديا." Waato Jawmiraawo on waɗ mo, waato o kandoowo, o laato bo o kanditiiɗo. قال: "فما وقعت عن فرس بعد." O wi diga annabiijo do'ani mo banni ɗo, o meetay do'aago dow puccu kadi ɓaawo ɗon kam sam. قال: "وكان ذو الخلصة بيتا باليمن لخثعم وبجيلة فيه نصب تعبد." O wi nokkuure wiyete Zul Khalasa ɗo, ɗum suudu on haa Yaman. Waato lenyol ko rewata ndu bo Has'am, waato be Buzayla. Has'ama ɗo ma ɗum baaba lenyol man. Yo Buzayla bo ɗum gal daada gal lenyol man. Fihi nusubun tu'bad, wato ɗon haa suudu man ɗo, wato labbi. Ɗon haa suudu man ɗo, wato labbi, tu'badu, wato deweteeɗi. Yuqalu lahu al-Kaaba, suudu man ɗo bo ɓe ɗo wi'a ndu Kaaba. Qala fa ataha fa harraqaha binnaari wa kasaraha. Sey o warani wato Kaaba man kadi, wato suudu wi'eteendu Kaaba man ɗo. O wari har ton, o wi o wuli suudu man be yiite, wa kasaraha, o pusi suudu man. Maana ɓaawo o pusi ndu, o wuli ndu. Qala walamma qadima Jariru al-Yamana kana biha rajulun yastaqsimu bil azlam. Faqila lahu inna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam hahuna. Fa in qadara alayka daraba unuqaka. Wato o wi, qala o wi walamma qadima Jarir. O fillata hadisol man, o wi nde Jariru wari, o wari al-Yaman haa Yaman, kana biha rajulun, ɗon har Yaman man ɗo goɗɗo, haa pellel haa Jalkhalsa man ɗo, goɗɗo ɗon ton, yastaqsimu bil azlami, maana o ɗon senda be kuɗi, maana yastaqsimu bil azlami ɗo, o ɗo ɗaɓɓita wurtingo ngaybu be kuɗi, ban buudeeki ni o watta kadi. Law faqila lahu, wi'a gorko go, inna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam hahuna. O wi nulaaɗo Allah, inna rasula rasulillah. Ɓe ngecci gorko go, ɓe wi nulaaɗo annabiijo ɗon haa ɗo dey. Fa in qadara alayka daraba unuqaka. Wato to ni o waawi dow maaɗa, o wari o heɓti ma ɗo ni, o fiyan daande maaɗa, maana o accataa ma. Ngam ɓe laatake no wato ɓe ɗon waɗira, wato ɗaɓɓitira, wato huunde ngaybu ko jahaangal ɓe yahata, ɓe waɗa be kuɗi man. Ɓe anndi wato kuɗi man, ɓe waɗan ban kuɗi tati ni. Ngol ma ɓe nyeenya haa muuɗum, ɓe wi'a, "Amarani Rabbi." Ɓe wi'a jawmi ɓe umri ɓe. To ngol bo ɓe wi'a, "Nahani Rabbi," ngol bo ɓe waɗa walaa sey, walaa ko woni haa maagol. Law wonno ɓe mbaɗata kadi, ɓe anndi no ɓe ngurtinirta. To ni gonngol, wato kuɗol wi'ngol "Amarani Rabbi" ɗo on wurti ma, jam nden kam ɓe kuwan kuugal ma. Yo, to ni hannde wi'ngol "Nahani" bo, wato ɗo bo ɓe kuwata kuugal man. Yo, to ni hannde ngol "La shay'a" ɗo bo, ɓe lora ɓe puɗɗita fahin. Wato ni on ɓe sendiranno kuɗi man diga zaman jahiliya. Ɗum ɗon bana buudeeku ni. Law nde o ɗo waɗa non man ɗo, ɓe ngecci mo, ɓe wi nulaaɗo annabiijo ɗon haa ɗo. Kadi to o wari o heɓti ma haa ɗo ni, o mbarete. Qala fa baynama huwa yadribu biha iz waqafa alayhi Jarir. Nda kanko man o ɗo waɗa kuɗi go, sey ɗo Jarir, wato wari dari dow maako. Kaya fa baynama huwa yadribu biha, nda o ɗon fiya kuɗi go, iz waqafa alayhi Jarir, sey Jarir, wato wangiti dow maako. Fa qala la tuksirannaha wa la tashhadanna an la ilaha illa Allah aw la adribanna unuqaka. Jariru go wi mo, a yewan kuɗi man. Sey maana a yewa ɗi, sey a yewa ɗi, a seedo bo, a annda deweteeɗo walaa sey Allah. Yo to a waɗay non, la adribanna unuqaka, wato mi fiyan daande maaɗa. Ni Jariru go wi on go. Yo nde wi mo ni qala, wato on fillata hadisol man wi, fa kasaraha wa shahida. Sey o yewi kuɗi go. Sey wa shahida, wato o silmi, maana o seedi o wi deweteeɗo walaa sey Allah. Summa ba'asa Jarirun rajulan min Ahmasa yukanna Aba Artata ila Nabi sallallahu alayhi wa sallam yubassiruhu bi zalik. Wato nde banni ɗo waɗi, Jariru mo annabiijo nelino go, o neli goɗɗo, wato nder konu maako ɓe yaadanno ɗo, o laari goɗɗo mo lewol Ahmas man o neli. Gorko man soomoore muuɗum Aba Artat. O neli mo har annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, yubassiruhu bi zalik. Annabi o yaha o seynira annabiijo be banni ɗo. Wato nda pusgo, wato suudu go, nda bo silmugo o ɗo. Falamma ata annabiyya sallallahu alayhi wa sallam qal, ya Rasulallah, wallazi ba'asaka bil haqqi ma ji'tu hatta taraktuha ka'annaha jamalun ajrab. Wato falamma ata annabiyya, nde gorko go wari har annabiijo, o wi, ya Nulaaɗo Allah, o wi Nulaaɗo Allah, o wi, mi hunorake Jawmiraawo nelduɗo ma be goonga. Mi waray haa maaɗa ɗo, mi ummaaki diga ton mi wari ni, hatta taraktuha ka'annaha jamalun ajrab. O wi mi accay, wato suudu ndu lawru wonno haa muuɗum wo, Jalhulsa man ɗo, mi accay ndu ni, haa sey a tamma kayru ɗo ɗum ngeelooba, wato puufnga, wato haa seynde wooɗugo man. Be ɓalugo maaga. Wato suudu man ɓe pusi ndu, ndu wuli bo. قال: فبرك النبي صلى الله عليه وسلم على خيل أحمس ورجالها خمس مرات. O wi sey annabiijo do'ani pucci Ahmasa go be worɓe wato Ahmasa man fu. Wato o do'ani ɓe bo marraji joyi. Kanjum خمس مرات, marraji joyi. Ni on wato habar nokkuure wiyete Jul Khalsa. Abu Bakri wala haa Sayyidina Umar fu. Wato kanjum, wato annabiijo lammini mo haa ɗon man ɗo. Haa ɗon man ɗo, wato andini en ko nda mawɗo ɗon, wato to ni sifa ɗon haa wato ɓuraaɗo man ɗo, hatta laatingo ɓuraaɗo man ɗo, wato ardiiɗo haa pellel man. باب ذهاب جرير إلى اليمن. Baabuwol ɗo bo ɗo yecca habar yaago Jarir. Jarir en andino kanko annabiijo nelino, yahino pusi wato lawru Jatul Khalasa go. O wi habar yahugo Jariru man o dilli haa Yaman. قال حدثني عبد الله بن أبي شيبة العبسي قال حدثنا ابن إدريس عن إسماعيل بن أبي خالد عن قيس عن جرير قال: كنت باليمن فلقيت رجلين من أهل اليمن ذا كلاء وذا أمر، فجعلت أحدثهم عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال له ذو أمر: لئن كان الذي تذكر من أمر صاحبك لقد مر على أجله منذ ثلاث. الحديث. Wato o wi Imam Buhari o waddi hadisol ɗo haa moodibbo maako Abdullah ibn Abi Sayba. O tokkitini sanadu man haa o yaari sahaaboojo hadisol man wiyete Jarir. قال: كنت باليمن. Wato mi laatake haa Yaman, wato annabiijo neli mo o yaha Yaman man. Woɓɓe feere wi jahangal man gootal be jahangal ngal o yahino o pusi suudu Jal Khalsa ko. Woɓɓe feere wi jahaale man ɗe feere feereeje. O wi mi laatake haa Yaman. Haa Yaman man, فلقيت رجلين من أهل اليمن. O wi mi fotti be worɓe ɗiɗo, yimɓe ɗum yimɓe Yaman, wato ɗum laamɓe mawɓe mawɓe haa Yaman. O wi o fotti be maɓɓe, o ma innde mum ذا كلاء, o bo ذا أمر. فجعلت أحدثهم عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wato nde o tawi ɓe ɗo, ɓe cilmi. Nde ɓe cilmi, o ɗo yecca ɓe habar annabiijo kadi. O wi فجعلت, mi nasti, أحدث, miɗo yewta ɓe, عن رسول الله صلى الله عليه وسلم, habar Nulaaɗo Allah. فقال له ذو أمر. O filla hadisol man, o wi ذو أمر go nder laamiiɓe go gooto wi mo: لئن كان الذي تذكر من أمر صاحبك لقد مر على أجله منذ ثلاث. O wi to ni laatake ko a yewtata har soobiraawo maaɗa ɗon, sifa annabiijo a yewtata mi ɗo, to ni huunde man laatake ɗum goonga ban a wi'ata ni kam, لقد مر على أجله منذ ثلاث. Wato saalake haa ajal maako ko watta jemmaaji tati. Maana man ɗo, ban wiigo masalan, mo a yeccata ɗo kam, wato ko a wi'ata ɗo goonga kam, wato ko o maaynaama ɗo waɗan wato jemmaaji tati ko o maayi. Ni o yecci wato Jariru ko. وأقبلا معي, sey Jariru go wi ɓe kuuciti be am. Wato kadi luurama noy on o andiri habar annabiijo, wato eggitinaama ɗo. E woɓɓe feere wi, wato haa ɗon man ɗo, ɓe nandi haa Yaman, Yahuda en ɗon ton. Yahuda bo ɗum ahlu kitabin, ɗum yimɓe wato deftere. Yo ɗuɗɗum nder yimɓe Yaman en man ɗo, wato nasti diina Yahuda man. Yo wato dalila man ɗo haa deftere wato on ɓe tawi, o tawi ɗum. Yo woɓɓe feere bo yaha nder haa yimɓe Madina woodi wato mo wari yecci mo sirran, wato yecci mo annabiijo eggiti. Ɗum on wato o heɓiri habar man, o yecci wato Jariru banni. So وأقبلا معي, wato ɓe kuuciti be am, jotta kam min njahan Madina man. حتى إذا كنا في باب الطريق رفع لنا ركب من قبل المدينة. O wi haa min laatake haa yoga laawol, min ɗon njaha haa laawol hakkunde amin be Madina go, رفع لنا ركب من قبل المدينة. O wi sey jahaangal wangani min diga jiha Madina. Wato ɓe fotti be jahaangal ifti diga Madina ɗo hoota Yaman go. فسألناهم, sey min ƴami ɓe. Min ƴami ɓe noy habar Madina. فقالوا قبض رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ɓe ngecci min, ɓe mbi annabiijo wato maaynaama. Wastukhlifa Abu Bakrin, waato Abu Bakri bo luutinaama, Abu Bakri on laati khalifaajo ɓaawo annabiijo ma. Naam. Ni waato yimɓe ɓe min ngondino go, ɓe min pottino go ngecci min. Naam. Wannasu salihun, o wi yimɓe bo ɗo sulhoti, yimɓe bo jam ko ɗume, walaa fitina sam. Naam. Ni ɓe ngecci min. Naam. Fa qala akhbir sahibaka anna qad ji'na. O wi sey ɓe ɗo go jotta kam ɓe loroto kadi, nde ɓe tawaay annabiijo kam, ɓe wi ɓe loroto. Ɓe wi akhbir sahibaka, waato yecca soobiraawo maaɗa kadi, waato o yecca Abu Bakri, anna qad kam min lorake. Wa la'allana sana'udu insha Allah. O wi, bela min tammi loraago kadi. Jotta kam min to min kooti haa amin, min tammi loraago, waato wara to Allah muuyi. Naam. O wi, wa raja'a ilal Yaman. Ɓe lori ɓe kooti Yaman go. Fa akhbartu Aba Bakrin bi hadisihim. Qala afala ji'ta bihim? O wi nde mi yotti Madina go, mi yecci Abu Bakri habar ngewta maɓɓe, ndaa ko ɓe mbi'i yam. Law qala Abu Bakri go wi, afala ji'ta bihim, haɗi a wadda ɓe, kon to a wardino be maɓɓe. Waato ɓe ngaraay haa jaman Sayyidina Abu Bakri kam fuu ɓe ngaraay. Haa jaman Sayyidina Umar on waato ɓe ngari kay. Falamma kana ba'du qala li zu amri. Waato ɓaawo ɗon, nde ni ɓaawo haa Sayyidina Abu Bakri go eggiti, ɓaawo man Sayyidina Umar, haa halifaaku Sayyidina Umar, zu amri wari. O feri be yimɓeeji maako fuu ɓe ngarti haa Madina go. Sey nde haa o ɗo yewtan mi, o wi, ya Jariru. O wi yam, ya Jarir, inna bika alayya karama. O wi, woodani ma teddungal har am. Waato min ɗo ɗum mi goɗɗo, waato a goɗɗo tedduɗo har am. Wa inni mukhbiruka khabaran. O wi mi yeccete habaru bo. Woodi habaru mi yeccete. Innakum ma'shara al-arabi lan tazalu bi khairin ma kuntum iza halaka amirun ta'amartum fi akhar. Fa iza kana bis-sayfi kanu mulukan yaghdibuna ghadabal muluki wa yardawna ridal muluk. Waato kanko zu amrin go, o ewni yam o wi'a Jariru. Waato an ɗo a tedduɗo dow am. Maana a goɗɗo mo mi teddinta. Law wa inni mukhbiruka khabaran, mi yeccete habaru bo. O wi, innakum ma'shara al-arab, onon jama'aare Arab en, lan tazalu bi khairin, on seedoyta be hayru, tum on ɗon be hayru ni, ma kuntum iza halaka amirun, fanna on ɗo laati, to ni laamiiɗo mooɗon maayi fuu, ta'amartum, on carwotira fi akhara haa lammingo goɗɗo feere. Haa riwaya feere bo ta'ammartum fi akhara, maana on lammina haa goɗɗo feere. Waato to ni on ɗo waɗa banni, walaa luural hakkunde mon, nde gooto mooɗon, waato sotti laamɗo fuu, on narra, on lammina goɗɗo, walaa luural, fanna on ɗon waɗa banni pat on seedata be hayru. Ma laamiiɗo man o luuna goɗɗo o waɗa waliyul ahadi maako. Deydey hannde to o walaa ni goɗɗo feere man laamo. Ma bo onon man ɓaawo maako ni on mbaɗo siya sawari, on ɗon narri on lammina goɗɗo. Fanna on ɗo waɗa banni pat on seedata be hayru. Fa iza kanat bis-sayfi, to ni hannde laamu man warti be kaafahi, masalan be kaafahi warti jotta ka be haɓre, kanu mulukan, waato ardiiɓe mon ɗo fuu ɓe laato ɗum laamiiɓe kadi. Waato ngam, waato yaghdibuna ghadabal muluki, waato ɓe ɗo tikka ngam be tikkuki laamɓe, waato ɓe tikka bana laamɓe tikkata. Ngam en anndi halifa en kam ɓe tikkata sey deydey, waato haa ko Allah yerdoto. Ɓe ngerdata bo sey haa ko Allah yerdoto, haa pellel ɓe tikki bo, waato ɓe tikka ngam Allah. Yo laamiiɓe bo, waato ɓe tikkan ngam ko'e maɓɓe. Kanjum o wi yaghdibuna, ɓe tikka, ghadaba ban tikkuki al-muluki laamɓe. Wa yardawna, ɓe ngerdo bo rida ban yerdaaki al-muluki laamɓe. To ni on, waato o yecci, waato Jariru man. Waato ɗo fu ɓe wi no o anndiri non man fu, haa ɗellitaago haa defte, haa waato defte artunooɗe, on waato ɓe laarata qissaaji man banni ɗo. Wallahu a'lam. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه. قال المؤلف رحمه الله: نعم. باب غزوة سيف البحر. نعم. وهم يتلقون عيرا لقريش وأميرهم أبو عبيدة. نعم. قال حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن وهب بن كيسان، نعم، عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما، نعم، أنه قال: بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم بعثا قبل الساحل. نعم. وأمر عليهم أبا عبيدة بن الجراح وهم 300. نعم. الحديث. نعم. To Imam Buhari o waddi haa baabuwol magazi, نعم, waato baabuwol gazwati Sifil Bahari. نعم. Habar konu. O wi konu man ɗo ngu laatake haa wortallo maayo. نعم. Waato gal jiha Baharal Maliha ɗo. نعم. O wi: وهم يتلقون عيرا لقريش. O wi jahaangal, waato konu man ɗo, نعم, sababu man ɓe njahi haa ɓe taɓɓo, waato jahaangal Quraycinko'en. نعم. Waato haa ɗon man ɗo, woɓɓe feere wi, waato ɓe njahi haa ɓe aato ɓe on. نعم. E woɓɓe feere bo wi ɓe yahi haa ɓe, waato ɓe mballita ɓe habar woodi lenyol wiyete Juhayna. نعم. Taa Juhayna man ɗo, waato faso ɓe. نعم. Kanjum on ɓe ɗo man, kanjum yaari ɓe. Ni konngol feere wi. نعم. Ɓe wi yaake man ɗo, waato yaake konu man yaha ɗo, ɓe ɗo sulhotiri be annabiijo yaake man, ɗum jaman sulhu na yaake haɓre. نعم. O wi: وأميرهم أبو عبيدة. O wi ardiiɗo ɓe, waato laatiiɗo laamiiɗo maɓɓe, نعم, Abu Ubayda. نعم. Haa jahaangal man, ngam en anndi waato jahaangal fuu, waato sey mara amir, نعم, waato haa konu mon mawɗo maɓɓe wiyete Abu Ubayda. نعم. O wi: قال حدثنا إسماعيل. Imam Buhari o waddi hadisol ɗo be sayhuujo maako Ismail. نعم. O tokkitini sanadu hadisol man haa o yaari sahaaboojo hadisol man. نعم. Kanko wiyete Jabiru ibn Abdillah. نعم. O wi annabiijo neli konu, waato ngu dilla قبل الساحل, jiha wortallo maayo. نعم. وأمر عليهم أبا عبيدة بن الجراح, waato mo ardini dow maɓɓe bo, Aba Ubayda ɓii Jarrah, وهم 300, waato limgal maɓɓe ɓe 300. نعم. O wi: فخرجنا وكنا بباب الطريق فني الزاد. نعم. فأمر أبو عبيدة بأزواد الجيش فجمع. نعم. فكان مزودتي تمر. نعم. فكان يقوتنا كل يوم قليلا قليلا حتى فني. نعم. فلم يكن يصيبنا إلا تمرة تمرة. نعم. Waato o wi, nde annabiijo neli konu maajum gal jiha, waato fomo wortallo maayo, o lammini dow maɓɓe Aba Ubayda. نعم. Waato o wi ɓe ngurti, waato فخرجنا, min ngurti, وكنا بباب الطريق. Waato nde min njehi haa laawol seeɗa, نعم, min njehi yoga laawol, فني الزاد, sey njooɓaari amin go timmi. نعم. Waato wi'aama annabiijo hokki ɓe njooɓaari. نعم. Nde o hokki ɓe njooɓaari, Abu Ubayda go ɗo sendana ɓe, ɗo sendana ɓe haa deydey ko annabiijo hokkino ɓe kam timmi. نعم. Law fa moy fu ɗo mara njooɓaari mum seeɗa seeɗa bo. نعم. فأمر أبو عبيدة بأزواد الجيش فجمع. نعم. Sey waato ardiiɗo maɓɓe Abu Ubayda go, نعم, waato o umri, o wi ɓe ngadda waato njooɓaariiji maɓɓe. نعم. Ko moye deydey ko marino njooɓaari mum go wadda. نعم. Yo nde waddi فجمع ɗum hawta. Ɗon bo wi'aama ɗum hawtaama, ɗum waɗaama haa waato booro wooto non non. نعم. فكان مزودتي تمر, waato ɗum laatake ɗum jooɓorɗi ɗiɗi. Waato kanjum laati, waato مزودتي تمر, ɗum jooɓorɗi ɗiɗi tamarooje. نعم. To wi'aama aran ma annabiijo hokkino ɓe booro. نعم. Yo waato nde ɓe kawti ɗo bo ɗum laati booro, waato ɗum laatake ɗum boorooji ɗiɗi on haa njooɓaari konu man fu. نعم. فكان يقوتنا كل يوم قليلا قليلا. Waato Abu Ubayda go o laatake o ɗo hokka min ko nguure amin kala nyaloomaare fu seeɗa seeɗa. نعم. حتى فني, haa kanjum man go bo ɗum timmi. نعم. فلم يكن يصيبنا إلا تمرة تمرة. Waato laataaki ɗo wafa min ni, waato walaa ko min keɓata ni sey ribinoore woore woore. نعم. Ɓaawo ɗon nde ɗum famɗiti masin, warti o hokka min, waato dibinoore woore woore non non. نعم. فقلت ما تغني عنكم تمرة. Waato kanko Jaabiru man o wi, نعم, mi ƴami kadi, waato mo yewtata mi man ɗum wi kadi tamaroore woore bo ɗume jaynitata on. To haa jahaangal man ni warti nde weeti fuu ɓii Aadama o heɓa tamaroore woore nonnon. Kayre on o nyallirta sey janngo fahin, ɗo ka ko nde nafata. Law, fa qala laqad wajadna faqdaha hina faniyat. O wi min maati bo, wato soynde dibinoore woore wan, hina faniyat, nde ni wato dibinooje ɗen man bo jinni. Wato min ɗon no heɓa woore woore ɗo fuu ɗum ɗon no nafa min. Wato nde min acciti heɓgo ko woore woore man ɗo, min maati ɗo. Kanjum e laqad wajadna faqdaha hina faniyat. Wato min maati hatteego maare nde dibinooje man re'i. Summa intahayna min al-bahri. Wato banni ni min ɗon kaɓda nonnon kadi haa min jotti haa maayo. Fa iza hutun mislu zaribi. Wato nda min tawi haa sera maayo go, wato nda liingu. Liingu wato waati haa ɗon, liingu man o wi mawnugo maagu ban hooseere. Ban hooseere famarde ni, min tawi liingu haa wato sera maayo man. Fa akala minhu al-qawmu 18 layla. O wi yimɓe nyaami liingu man ɗo. Wato ko watta jemmaaji, wato 18. Fuu min ngari min ɗo paɓɓi haa ɗon, min ɗo nyaama liingu man. Summa amara Abu Ubaidata bi dal'ayni min adla'ihi fa nusiba. Summa amara bi rahilatin fa ruhilat summa marrat tahtahuma falam yusibhuma. Wato nde min paɓɓi ɗon man deydey balɗe 18, min ɗon nyaama liingu man. Law Abu Ubaida, laatinooɗo mawɗo konu amin go, wato o wi min koosa becce liingu man becce ɗiɗi. Wato kanjum o wi, summa amara Abu Ubaida, Abu Ubaida umri bi dal'ayni becce ɗiɗi, min adla'ihi becce liingu man. Fa nusiba ɗe ɗisa. Wato min ngari min ɗisi ɗe, wato min poondi ndi ko'e maaje ni. Summa umira bi rahilatin fa ruhilat. Law umra, wato o umri fahin o wi ɓe laara nder wato geelooɗi ɗo ngaye ɓuri mawnugo. Wato ɓe koosi ɓurnga mawnugo ɓe mbaatani nga kirke. Ɓe laari goɗɗo bo ɓurɗo juutugo nder yimɓe konu man. Wato wari wa'i ngeelooba man. Law summa marra tahtahuma, hooti ngeelooba go wari yaali, saali les becce go. Falam tusibhuma, wato becce man, wato meemay ngeelooba man. Wato nga saali les man ni, hakke liingu man mawni masin ɗo ni, becce man nde ɓe koosi ɓe jukkindiri ni, wato goɗɗo wari wa'i ngeelooba tokki les becce man ɗo, wato meemay becce maajum. Hakke ngi, wato liingu man mawni. Ay, qala haddathana Ali ibn Abdillah, qala haddathana Sufyan, qala allazi hafiznahu min Amr ibn Dinar, qala sami'tu Jabir ibn Abdillah yaqulu, ba'athana Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam 300 rakib. Amiruna Abu Ubaidata ibn al-Jarrah. Narsudu ira Qurayshin, fa aqamna bis-sahili nisfa shahrin. Wato hadisol man ngol gootol law sanadu man wato laati feere feere. Haa ɗo Imam Buhari o waddi hadisol man moodibbo maako Ali ibn Abdillah. O tokkini sanadu man haa o yaari sahaaboojo pilluɗo hadisol man, kanko wiyete Jabir ibn Abdillah. O wi Jabiri man wi, ba'athana Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. O wi Nulaaɗo Allah neli min 300 rakibin, min 300, wato wa'iiɓe. Wato min 300. Amiruna Abu Ubaida ibn al-Jarrah, wato laamiiɗo amin bo Abu Ubaida ibn al-Jarrah, narsudu ira Qurayshin. O wi min njaha min nyukkano jahaangal Qurayshinko'en. Fa aqamna bis-sahili nisfa shahrin, wato min paɓɓi haa wortallo maayo. Haa sera maayo, wato ko watta reeta lewru, balɗe 15. Fa asabana ju'un shadidun hatta akalna al-khabada. O wi wapi min weelo saatungo haa min nyaami haakooji leɗɗe. Eɗen anndi nde ɓe keɓi deydey njooɓaari maɓɓe ko ɓe hokkano jinni. Wato laamiiɗo maɓɓe on wi ɓe mooɓta ko ɓe mari pat ɓe kawti. Ɓe kawti ɗon man bo ɓe nyaami haa ɗum jinni. Law hiddo ko haa ɓe yotto deydey haa fomoonde maayo haa ɓe tawa liingu go, weelo man saatiri ɓe masin. Haa wato o wi ɓe ɗo nyaama haakooji leɗɗe on ɓe ƴakkata. Fa summiya zalika al-jaysu jayshal habadi. O wi konu man ɗo haa ngu inndaama ma jayshal habadi. Wato konu, wato haako leɗɗe. Fa alqa lana al-bahru dabbatan yuqalu laha al-anbar. Fa akalna minhu nisfa shahri. O wi sey maayo, maayo waato wurtinani ɓe dabbawa. Dabbawa man ɓe ɗon wi'a nga ambar, ɗum innde liingu on. Yo ambar ɗo en anndi nder kuuje waato tilimɗe bo. Ambar ɗo waato huunde man woɓɓe feere wi ɗum ɗo fuɗa nder maayo. To fuɗi nder maayo, liɗɗi nyaama ɗum. To liɗɗi nyaami ɗum, ɗum laato ba tooke ni haa liɗɗi man ɗo, ɗum mbara liɗɗi man. To woɓɓe feere bo ambar ɗo ɗon innde liingu bo ɗo wiyete ambar man nonnon. Kadi haa ɗo o wi, waato maayo sakkinani ɓe waato liingu wiyetengu ambar. Fa akalna minhu nisfa sa'in, o wi min nyaami haa liingu man ko watta reeta lewru. Waddahanna min wadakihi hatta asabat ilayna ajsamuna. O wi min nguji waato nyebbam liingu man, kanjum wiyete ɓellere liingu man. Hatta asabat ilayna ajsamuna, haa ɓalli amin ngarti har amin. Maana haa min keɓti ɓalli amin. Anndi waato deydey fodde ko ɓe walaano njooɓaari, njooɓaari maɓɓe jinni ɗo, waato ɓe tampino, ɓe laafi masin. Waato nde ɓe paɓɓi nyaami liingu ɗo haa ɓe keɓti ɓalli maɓɓe. Fa akhaja Abu Ubaidata dil'an min amlahihi fa nasabahu. Fa amada ila atwali rajulin minhum. Waato Abu Ubaida, waato laamiiɗo maɓɓe go, o hoosi waato beccal, iwgo e becce liingu go. Law o ɗisi waato becce man, en laarino waato becce ɗiɗi o hoosi, o jukkindiri ni. Fa amada ila atwali rajulin, waato o ɗaɓɓiti ɓurɗo juutugo worɓe nder konu maako, waato wonduɓe be maako. Qala Sufyanu marratan dali'an min amlahihi fa nasabahu. Mo fillata hadisol man o wi yaake feere o filliri o wi'a becce iwgo e becce liingu man. Yaake feere bo wi'a beccal iwgo e becce liingu man. O ɗisi waato beccal man. Wa akhada rajulan wa ba'iran fa marra tahtahu. Sey waato o hoosi goɗɗo be ngeelooba. Maana goɗɗo wa'i ngeelooba, wari yaali, saali les becce liingu, beccal liingu man ɗo. Waato ɗum meemaay mo bo. Waato hakke liingu man mawni. Qala Jabirun wa kana rajulun min alqawmi nahara salasa jazaira, summa nahara salasa jazaira, summa nahara salasa jazaira. Waato nde ni haa konu man hiddo ko haa ɓe yotta maayo ɗo, waato nde weelo man tampini ɓe masin, woodi gorko feere ɗon, nde Qaysu innde maako. Waato o kanjum o wi, wa kana rajulun, gorko laatake, min alqawmi, nder yimɓe, nahara, o looji, salasa jazaira, waato geelooɗi tati. Waato haa ɗon man ɗo, o sooda geelooɗi. O sooda geelooɗi, o looja. Ɓe nyaama timma fahin, ɓe njaha weelo tampina ɓe fahinta. O sooda fahin, o looja. Kanjum woni ɗo o looji geelooɗi tati. Summa ɓaawo ɗon fahin nahara, o looji salasa jazaira, waato geelooɗi tati fahin. Summa nahara, hooti o looji fahin salasa jazaira, waato geelooɗi tati. Ni waato waɗi geelooɗi jeenayi, o sooda laawol man ɗo, o looja. Ɓe nyaama pat timma, weelo man nanga ɓe fahin. Summa anna Aba Ubaida nahahu. Summa inna Aba Ubaidata nahahu. Hooti ɓaawo ɗon Abu Ubaida go haɗi mo kadi. Wi taa o meeta soodugo, waato banni sam. Haa ɗon man ɗo, o wi ko Abu Ubaida man haɗani mo, taa yimɓeji masalan ɓe kirsida geelooɗi ɗi ɓe mba'i man ɗon. Law e wi, a ko ɗum geelooɗi na kanji o soodata. To ɗon man bo ɓurna fu o soodata man ɗo, ɓe wi waato o hoosan ɗi nyamaande on. Ana taa nyamaande man ɗuuɗa dow maako, kanjum Abu Ubaida man haɗani mo. Wa kana Amrun yaqulu akhbarana Abu Salih anna Qays ibn Sa'din qala li abihi kuntu fil jayshi fa ja'u. Qala inhar. Qala nahartu. Qala summa ja'u. Qala inhar. Summa qala nahartu. Summa ja'u. Qala inhar. Qala nahartu. Summa ja'u. Qala inhar. Qala nuhitu. Waato haa riwaya hadisol man feere, o wi Amru laatake ɗon wi'a, o wi Abu Salih. Abu Salih waato yecci mo, wi Qays ibn Sa'din, Qaysu ɓii Saadu, qala li abihi, o wi baa maako, kuntu fil jayshi. O wi mi laatake har konu, kanko Qaysu man ɗo, kanko on loojani ɓe geelooɗi man ɗo. O wi mi laatake haa konu man, fa ja'u, sey yimɓe konu man ɗo ɓe mbeela. Nde ɓe mbeela, qala, waato Qaysu go wi mo inhar, looju. Waato qala wi nahartu, mi looji. Qala wi summa ja'u, hooti fahin ɓe mbeela. O riwaya hadisol man gal laawol feere bo ni waddiri. Qala, wi, inhar, looju. Qala, wi, nahartu, mi looji. Qala, wi, summa ja'u, hooti ɓe mbeela fahin. Qala, wi, inhar, looja. Qala, wi, nahartu, fahin mi looji, wato loojugo e hirsugo ngelooba. Summa ja'u, hooti ɓe mbeela fahin. Qala, wi, inhar, looju. Qala, wi, nuhitu, mi haɗaama. Ɗon man bo bana hadisol ngola man nonnon ni. Wato nde ɗum nangi ɓe fuu, wato kanko man ɗo, o sooda ngelooba ɓe looja. Ɓe looja haa ɓaawo ɗon, laami ardiiɗo konu man haɗi mo loojugo ɓe. قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن ابن جريج قال أخبرنا عمرو أنه سمع جابرا رضي الله عنه يقول: غزونا جيش الخبل وأمر أبو عبيدة فجعنا جوعا شديدا، فألقى البحر حوتا ميتا لم نر مثله يقال له العنبر، فأكلنا منه نصف شهر، فأخذ أبو عبيدة عظما من عظامه فمر الراكب تحته. Wato hadisol ɗo bo, wato modibbo Imam Buhari Musaddad, o tokkitini hadisol man haa o yaari sahabojo mo wurtingol har annabijo Jabir. O wi, wato ɓe njahi har konu, kadi غزونا جيش الخبل, wato min koni konu wiyete جيش الخبل. En laari sababu ko waɗi ɓe mbi ngu جيش الخبل bo, nde njooɓaari maɓɓe jinni ɗo, ɓe ɗon ƴakka haakooji leɗɗe. Law haa konu man ɗo mo laati laamiiɗo konu man Abu Ubaida. O wi sey min mbeela weelo caatungo, wato weelo caatungo nangi ɓe. Sey فألقى البحر حوتا ميتا. O wi sey wato liingu, maayo sakkini liingu. Liingu man bo wato mbaangu. لم نر مثله, o wi min meeɗay yiigo bana maagu haa mawnugo kam. يقال له العنبر, ɓe ɗon wi'a innde liingu mal bo ambar. To haa ɗo bo anndini en ase wato liingu kam walaa haala hirsugo. To nden nonnon ko yeeɗata nder ndiyam pat, kala ko yeeɗata nder ndiyam fuu, wato ko waati nonnon bo goɗɗo nyaaman. Ko ngeendam maajum juutan haa ladde ni ban ngabbu, ban gilangeeru na wuuran haa ladde bo neeɓɗum. To ɗo fuu to tawi waati ɗo to yiɗi nyaaman. To kanjum haa ɗo o wi liingu man ɗo, wato ɓe tawi ngu mbaangu. Mangu bo o meeɗay yiigo wato bana maagu. Innde maagu ambar. فأكلنا منه نصف شهر, o wi min nyaami liingu man ɗo deydey reeta lewru. Wato ɓe ɗo paɓɓi haa ɗon man ɗo, wato haa ko watta ban deydey balɗe 15. Allah na aran bo wi ko watta balɗe 18. Fuu wato ɓe ɗo paɓɓi nyaama liingu man. Allah ɗuuɗgo maɓɓe bo ɓe waɗanno 300. فأخذ أبو عبيدة عظما من عظامه. Sey o wi Abu Ubaida, ardiiɗo konu maɓɓe go, o hoosi i'al nder i'e, wato liingu man. An laari no i'al man ɗum beccal on. فمر الراكب تحته. Wato goɗɗo ba'iiɗo ni, wato en laari no haa geelooɗi man ma o laari ɓurnga towgo. Law haa yimɓe man bo ɓurɗo juutgo. On wato kanko on o wa'ini ngeelooba man. Law wari tokki les beccal man ɗo, hoore mum meemay beccal man. فأخبرني أبو الزبير أنه سمع جابرا يقول: قال أبو عبيدة: كلوا. فلما قدمنا المدينة ذكرنا ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم، فقال: كلوا رزقا أخرجه الله، أطعمونا إن كان معكم. فأتاه بعضهم بأبي فأكله. Wato haa riwaya hadisol man ɗo, o bi'eteeɗo Abu Zubair. Wato o wi Abu Zubair yecci mo, wato kayum man nani Jabir. Jabir ɗon wi'a, o wi Abu Ubaidata, wato ardiiɗo konu maɓɓe go, o wi ɓe nyaame. Wato فلما قدمنا المدينة, nde min ngarti Madina, ذكرنا ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم. O wi ɓe ngecci annabiijo deydey ko heɓi ɓe haa jahaangal man. فقال, annabiijo wi: كلوا, nyaame, رزقا أخرجه الله, ɗum risku on Jawmiraawo wurtinani on, wato nyaame. أطعمونا إن كان معكم, wato wi nyaamne min, dokke min minin bo, إن كان معكم, to ɗum ɗo wondi be mooɗon. Wato haa ɗon man bo, nde ɓe wari hootugo ɗum, moy fu waɗi njooɓaari mum. Ɓe koosi wato ɗuɗɗum haa liingu maajum. Kanjum annabiijo nde ɓe ngecci ɗum, o wi, wato nyaame min, dokke min, to ɗo lutti be mooɗon. Fa atahu ba'duhum bi ubin, waato yoga maɓɓe waddani annabiijo bi ubin, waato tayre haa nder ta'e liingu man. Naam. Fa akalahu, annabiijo waato nyaami liingu man. Naam. Ni on habar konu, waato ko laarani konu, waato gazwati Sikil Bahri ɗo. Naam. To haa ɗon man ɗo, waato ɓe waɗay haɓre kadi. Naam. Ɓe waɗay to haa ɓe okkano Quraysinko'en ma ɓe yaha ɗo, waato aataaki ɓe kadi. Naam. Wallahu a'lam. في أهله يؤذن في الناس، لا يحج بعد العام شيئا، ولا يطوف بالبيت عريانا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الإمام الحافظ البخاري رحمه الله: حج أبي بكر بالناس في سنة 9. قال: حدثني سليمان بن داود أبو الربيع. قال: حدثنا فليح عن الزهري عن حميد بن عبد الرحمن عن أبي هريرة أن أبا بكر الصديق رضي الله عنه بعثه في الحجة التي أمره عليها النبي صلى الله عليه وسلم قبل حجة الوداع يوم النحر في رهط يؤذن في الناس أن لا يحج بعد العام مشرك ولا يطوف بالبيت عريان. Abu Bakrin Siddiq radiyallahu anhu, haala hijjoore muuɗum hitaande 9ɓre hijra. Imaamul Bukhari rahimahullah o waddi waato haa ɗo haala hijjoore Abu Bakr Siddiq har hitaande 9ɓre, ɓaawo omtugo Makka. Shaykhu maako Suleymaanu bnu Daawud Abu Rabi tokkiti haa o yaari sahaaboojo hadiisewol Abu Hurayra radiyallahu anhu. Abu Bakr ni Siddiq, hitaande 8ɓre kam annabiijo umri amiiru Makka, on laati amiirul hajji. Attabu bnu Asid kayum annabiijo waɗino waato amiirul hajji. Nden hitaande 9ɓre boo, o neli Abu Bakr Siddiq laati amiirul hajji. Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu, annabiijo neli mo fil hajjati, har hijjoore, allati ammarahu alayha annabiyu sallallahu alayhi wa sallam. Hijjoore nde annabiijo waɗi mo kanko woni amiir maare, o amiirul hujjaj. Yeeso hijjoore annabiijo wi'ete hajjatul wada. Har hijjoore annabiijo man o khutbi khutba njurumka kadi ka jaɓɓitaaki, kanjum wi'i ɗum hajjatul wada. Yawman nahri, o wi waato nyaloomaare looje, nyaloomaare juulde layhaaji. Fi rahtin, her jama'aare. Abu Bakr Siddiq waato o neli Abu Hurayra woyna nyande juulde haa Mina. Waato o maatina, yu'addinu fi nnaasi, o maatina yimɓe, bi maana o woyna har hijjooɓe. Alla yahujja ba'da al-aami mushrikun wa la yatuufa bil bayti uryan. Ko non ko o woynata man. O woyna har hijjooɓe fuu, o maatina yimɓe, waato meetataa hijjugo ɓaawo hitaande hikka ɗo ka keefeero sirkanoowo Allah. Ɗuufataa suudu Kaaba bo tembo. Yo, yaake maajum ɗo ko artino heeferɓe ɗon njaara hijjooje mum, heeferɓe Makka kadi. Be Arab en wonɓe ton, heeferɓe rewooɓe labbi, ɓe njaha ɓe ɗon hijja hijjooje, waato annde jaahiliya, hijjooje bonniiɗe. Allah jippini suurawol Bara'a, Tawba. إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا. Annabiijo neldi ngol be Aliyu tasni Abu Bakr Siddiq kadi. Yo, waato Allah haɗi kadi keefeero naatataa Makka hijjoyta, ɗuufataa suudu Kaaba bo goɗɗo tembo. Waato jaahilinko'en ɗon no mbaɗa non, woy to goɗɗo yehi Makka, sey yimɓe Makka on hokka mo limse muuɗum o ɗuufira. Limse maako o itta. Yo, to ni hannde o heɓaay hokkoowo mo limse nder Makka bo, o ɗuufa o tembo. Waato ni, waato ɓe mbaɗanno kadi ɗum kuujeeji bonniiɗi. Ɓe ngima, rewɓe be worɓe fuu ɓe ɗon njillindiri ɗuufa ɓe tembuɓe. Ɓe mbi'a: "Al-yawma yabdu ba'duhu aw kulluhu, fama bada minhu fala uhilluhu." Waato nden kanjum Allah seniiɗo harmini ɗum kadi neli annabiijo, waato hannde neli sahaaboojo muuɗum maatina yimɓe ɗum meetataa. Diga hitaande 9ɓre hijra ɗum haɗa kadi. Deydey yaake jippaaki suurawol Bara'a. O wi hijjata ɓaawo hitaande hikka nde goɗɗo hawtanoowo Allah e goɗɗum keefeero naata Makka ila yawmina hada. Haa jonta fuu to goɗɗo faandi Makka ni tawan ɓe ɗon mbindi. Waato hannde haa deydey goɗɗo mo lattaay juulɗo haaɗata. Sey o taarta, o nastata haram. Yo nonnon waato Madina fuu. To ɗuufata suudu Kaaba bo goɗɗo tembo. Ɓee ɗo man ɗum seyɗanuuji umrata ɓe wayyo, waato ɓe ɗuufirta Allah be limse ɗe ɓe ngeddi Allah her muuɗum. Hoyo ɓe keɓaay limse yimɓe Makka seniiɗe, waato ɓe ɗuufan ɓalli meere. Ɗo kam pat ɗum wahyu seyɗaanu. قال حدثنا عبد الله بن رجاء قال حدثنا إسرائيل عن أبي إسحاق عن البراء رضي الله عنه قال: آخر سورة نزلت كاملة براءة، وآخر سورة نزلت خاتمة سورة النساء، يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة. Abdullahi ibnu Raja'in, Sheikhu Imam al-Bukhari rahimahullah, o tokkiti waato haa o yaari sahaaboojo hadiisewol Bara'u ibnu Azib radiyallahu anhu. Bara'u wi ragare suurawol jippungol timmungol kam suurawol Tawba, suurawol Bara'a. Ɗum woodi luural haa yimɓe tafsiru, yimɓe Alqur'aani. Suurawol ngol e sakiti jippaago timmungol. Luure ɗuuɗɗe masin. Woɓɓe wi ɗum suurawol Ijaza, Suuratu Nasri. Woɓɓe bo wi ɗum suurawol Bara'a banno en ngi'i haa ɗo ɗo. Waato suurawol ni ngol jippungol timmungol, kangol sakiti jippaago haa Alqur'aani ngol fuu maagol timmungol. Ko Bukhari faaydi haa ɗo, waato ɗum suurawol Bara'a dow ɗatal Bara'u ibnu Azibin. Ragare suurawol sakiti jippaago bo, aayaaje ragareeje haa ragare suurawol ɗon bo ragare suurawol Nisa. Suuratu Nisa. Aaya yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala. Wafdu Bani Tamimin. Ɗo bo waato amul wufud, waato yimɓeeji sahaabo'en, waato hannde silmuɓe, warata yilla annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe mbi'a amul wufudi. Ɓe ɗon njaha her annabiijo kadi. Ɓe umma diga haa gure maɓɓe, ɓe ngara Madina. To ndaa wafdu Banu Tamim on o bawwamni haa ɗo.